Nii, uks sulgus. Hakkame peale. Soovin teid tervitada kõiki Eesti Arstide Liidu poolt korraldataval eetikakonverentsil. Seda konverentsi peetakse juba 2005. Aastast sügiseti. 18. septembril on teadupärast rahvusvaheline arstieetika päev. Ja selle päeva ümber on siis toimunud ka jah, 2005. Aastast juba võib öelda peaaegu regulaarselt ka eetikakonverents. Neid teemasid, mida siin on käsitletud, on läbi ajal olnud päris palju ja rõõm on näha, et nii pika aja järel on kolleegide huvi selle konverentsi suhtes jätkuvalt kõrge. Et need kohad, mis algselt oli siia saali planeeritud, said õige ruttu täis, pidime saali laienduse tellima, nii et tore, et suudame teid ikkagi jätkuvalt kõnetada. Ja enne kõike suur tänu selle eest meie eetikakomiteele eesotsas dr. Katrin Helmetiga praegu. Võib-olla üks põhjus, miks eetikakonverents ikka jätkuvalt huvi pakub, on see, et ju siis nende teemade valikul oleme me suutnud inimesi kõnetada. Ja isegi nii palju, et päris mitmed eetikakonverentsil käsitletud teemad on hiljem jõudnud siis ka laiema ühiskondliku sellist arutelu ja kõlapinda on seda tekitanud. No viimane näide on võib-olla sellest siis 2018. Aasta, kui meie teema siin oli arst kohtuniku patsiendina, rääkisime arsti nii-öelda arsti vastutusest, rääkisime arsti võimalikust, eks ju juriidilisest vastutusest, arsti süüdistamisest ja järgnevad protsessid on näidanud, et 2024. Aastal, mil hakkab kehtima patsiendikindlustusseadus, arsti vastutus oluliselt muutub, liigub see sinna, kus see peaks olema, ehk tervishoiuteenuse osutaja õlgadele. Teine üks hea näide meie eetikakonverentsi nii-öelda kasulikusest laiemale ühiskonnale on see, kui me 2020. Aastal arutlesime patsiendi testamendi teemal. Sellest on tänaseks edasi arenenud mitmete töörühmade toel riigi innovatsiooniprojekt, mille eesmärk on siis tervise infosüsteemidesse kõigepealt siis luua võimalus patsiendi tahteavalduse kirjapanemiseks ja hiljem siis ka hiljem oleks tervishoiuteenuse osutajatel võimalik seda sealt teada saada ja vaadata. Eelmisel aastal rääkisime teadupärast põletaval teemal nagu vaktsineerimine ja tuleb jälle öelda, et laiem kajastus ka sellele teemale on ühiskonnas või nii-öelda tagapeegeldus on olnud. Hiljuti võisime lugeda kohtuotsust, kus tunnistati seaduse vastaseks vaktsineerimata kiirabitöötajate vallandamine Tallinna kiirabis. Et me oleme suutnud kuidagi nende teemadega tabada märki ja ilmselt nii ka praegu. Ka tänane teema arsti saladusest on alguse saanud ühest kohtulahendist, mis küll leidis aset rahvusvahelisel naljapäeval sellel aastal 1. aprillil, aga teema on naljast kaugel ja seda temaatikat me täna siis siin põhjalikult käsitleme. Veel kord siis tere tulemast kõikidele eetikakonverentsile ja siin kohal on mul hea meel sõna anda siis selle ürituse ühele peakorraldajale ja tänasele moderaatorile dr. Andres Lehtmetsale. Aitäh! Nii.
Nii aitäh, Jaan. Ma pikalt ei räägi selles mõttes, et mul oleks mitmeid isiklikke kokkupuuteid teiega jagada sellel teemal, aga ma hoian ennast tagasi kuni diskussioonini. Et küll aga ma tahan öelda seda, et ma lugedes seda Riigikohtu lahendit nagu tunnetasin endas väikest sellist impulssi. Et lõpuks ometi on tekkinud üks selline kõrgema õigustasandi lahend, mis küll natukene puudutas teist teemat. Selle põhiteema ei olnud täpselt arstisaladus, aga seal käsitleti ka seda, nii et mis annab võimaluse anda sellele nagu sisulisem käikele sellele arutelule. Sest me oleme käinud selle teema ümber nagu palava pudru siit ja sealt poolt ja aegade vältel on olnud väga ka erinevaid tõlgendusi. Et meie mõte täna ongi see, et me avaks diskussiooni. See on arstietika konverents. Me ei otsi lõpliku tõde, aga me otsime kindlasti neid valupunkte, mida ühiskond peaks teadvustama ja püüame kujundada arstkonna seal häid praktikaid. Sest ma arvan, et arstiks olemine eeldab seda, et sa käitud arstietika kohaselt nii palju kui see on võimalik ja soovitatavalt alati. Ja et mitte pikalt rääkida, annaksingi nüüd esimesena siis sõna meie esimesele kõnelejale, kes on siis riigikohtunik Paavo Randma. Ja tema on olnud siis selle käesoleva riigikohtu lahendi üks tegijatest, aga ma arvan, et ta ei keskendud võib-olla nii mitte sellele lahendile, vaid just nimelt sellele teemale, mis selle ümber tõstatus. Nii et ole hea, paluksin kõnepulti. Ma veel vabandan korra, et kogu meie tänane üritus läheb linti. Et selles mõttes see on järelvaadatav ja kõik teie küsimused ja ka vastused, mis tulevad, on ka hiljem jälgitavad, et igaks juhuks olgu siis ära öeldud. Tere! Vastab tõele, et sellel rahvusvahelisel naljapäeval olin siis mina üks nendest inimestest, kes sellele otsusele allkirja andis. Ja eks ma nüüd siis järgnevalt üritan kapata kiiresti sellest temaatikast läbi, nii nagu mina seda näen ja võibolla puudutan mõningaid küsimusi, mis siin kaasnes selle lahendi tegemisega, aga mis otsuselt nagu ei jõudnud. Aga ma olen kuidagi nagu tajunud, et ega juristid ja arstid omavahel ülemääravist ei räägi, et kui see jurist just ei ole patsient, et see tõttu ma tunnisin ausalt, ma kuritarvitan praegu seda platformi, ma alustan natukene kaugemalt, ma tahan paar asja ära markeerida, mida ma enda töös ikka ja jälle olen kohanud ja mis puudutab minu valdkond ehk siis karistusõigust ja siis sellega haakuvalt arstitööd. Ma saan need muidugi seostada tegelikult järgneva ettekandega, aga ma markeerin need kiiresti nagu ära. Kui ma oma tööd nagu teen, siis ma kohtusin endale üllatuseks selliste arusaamadega nagu karistusõigus haiglas ei kehti. Haigla väljaspool karistusõigust. Seda esindati ikkagi nagu hästi palju ja räägiti mingist müütilisest välismaast, kus see nii pidi olema. Ma kinnitan teile, sellist välismaad ei ole olemas. Karistusõigus kehtib ka haiglas. Nii nagu olen ma kaitstud vöötrajal selle eest, et mind keegi alla ei aja, nii olen ma kaitstud ka haiglas selle eest, et mind ei opereeriks inimene, kes ei ole selleks pädev. Karistusõigus kehtib ka seal. Ei eksisteeri võimalust, et ei pruugi nagu, et seal on ta selline oaas, kus Eesti riigiseadused järsku nagu lakaks toimimast. Muidu see ka Euroopa inimõiguste konventsioon käsib riigil kaitsta mind seal. See on mööda pääsmatu. Ma lihtsalt mainin selle ära. Aga ma tahaksin ühtesi ka kohe rahustada. Kuidagi tulid nagu aru saamad, et nii kui arste pea, nii on kohe trellid. Ma kinnitan, ei ole. Õigus võimatut ei nõua. Me räägime hästi rasketest ravivigadest, mis ei nii-öelda küündi siis arsti teadus üldise tasemeni ja siis on ravijuhendid, aga olgem ausad, need kriteeriumid paneb paika ja arstkond ise. Teise kehtestate endale selle lävendi ja kui keegi sealt läheb latialt läbi, siis on karistusõigus võib-olla samuti nagu nii-öelda kambas, et seda temaatikat või seda viga siis analüüsida ja mis võib viia siis karistusõigusliku vastutuseni. Ja ma kinnitan teile, see on igal pool nii. Eranditult. Erandeid ei ole.
et see oleks üks müüt, mida ma tahaksin nagu kõrvaldada. Ja valmistudes tänaseks seminariks või selleks ettekandeks, siis ma ka vestlesin mõningate teie kolleegidega. Ja siis üks lause, mis nagu on käinud korduvalt nagu läbi ja millegi pärast nagu mõistetakse seda nii, et karistusõigus nõuab elu alal hoidmist iga hinnaga alati tingimusteta ja lõputult. Ma ei tea, kus see müüt on tulnud. Kes iganes seda ei nõua, karistusõigus seda küll ei nõua. Kindlasti mitte. Lootusetutel nii-öelda, me ei ole ebainimlikud, me ei nõua piinade lõputut venitamist. Vähemalt karistusõigus seda kindlasti ei nõua. Kuskit on endale see kohustus võetud. Aga tulles nüüd täna see temaatika juurde, siis ma pean nagu kõigepealt ütlema, mis on siis kriminaalmenetlus, millega me tegeleme. Me tegeleme siis sellise ähmase asjaga nagu tõe tuvastamine, niivõrd kuivõrd see nagu võimalik on. Me üritame nagu kaevata minevikus ja rekonstrueerida minevikus toimunud sündmusi. Ja ega seda muud moodi teha ei anna, kui nagu ma olen seda nimetanud siin infokorjaga. Me üritame kriminaalmenetlus, mitte küll mina jälgin seda pärast või hindan, aga menetleja üritab võimalikult palju saada infot. Karistusõigus on lihtsalt üks nagu spekter sellest, et infokorjamine toimub igal pool ja on kohutavaks koguses andmebaase tänapäeval, et see on nii-öelda see ühiskonna andmestumine on tervikuna fakt ja üheks selleks väljenduseks näiteks on need ka teid võibolla puudutab rohkem erinevad biomeditsiini firmad, kes tahaks väga küüned taha saada erinevatele andmekogudele, et siis nende alusel nagu toimetada. Aga nii on ka kriminaalmenetlus või siis menetleja, kui saaks need andmed kätte, me tuleks tõele lähemale. Ja tuuaks selleks nagu näited, siis näiteks, ma nüüd natuke utreerin, aga üldiselt riik teab, et olete siin. Jätas kõrvale, et olete kõik siia registreerunud, andmebaasis jätsite jälje maha, siis meeldan, et enamikul teist on olemas mobiiltelefon, see on positsioneeritud ja vastavalt Eestis kehtivale regulatsioonile peab teenuse pakkuja seda infot hoidma 2 aastat. Nii et kui minuga peaks midagi juhtuma siin ja midagi halba, siis kõigepealt siis nagu andmebaas, vaatame, kes olid ja siis positsioneerime ära, et siis nagu läheb, et meeldib, see on nüüd nagu, nii see on lihtsalt. Enda ametis ja see ulatub ajas järjest nagu varasemasse perioodi, et ma pidasin nagu natukene naljakaks seda, kui ma kuulsin jutte sellest, kuidas lasteaias valmistatakse, tehakse selline asi nagu koolivalmistuse kaart, kui laps läheb lasteaiast kooli, siis et sinna hakati ilmuma advokaat käekõrval, et see oleks nagu nii-öelda õige dokument. Naljakas tundus see mulle senikaua, kuni ma ükskorda toimikust avastasin. Et kakles lasteaias juba. Et asi siis 25 aastat hiljem, ta ju on selge ja röövel. Et see ei ole naljakas tegelikult. Me andmestume järjest. Ja siis iseloomustus koolist on juba täiesti nagu igapäevane asi. See on tõesti. Alati on kohal juba peaaegu. Ja muidugi käitumine sotsiaalmeedias, kuhu inimesed tihti nagu puistavad ennast, puudutavad infot ohtralt. Et see on siis nagu see andmestumine, aga üks nendest siis nii-öelda andmelistest meepottidest, nagu ma neid olen siin nimetanud, on siis tervishoiuteenuse osutajate valduses olev teave. Ja see on nagu selline üks tõeline nagu kullalasu tegelikult. Ja mis põhjustel? Et need ütlused, mis siis, nimetame ütlusteks neid, mida inimene valdavalt kannatanu arsti juures annab, on dokumenteeritud, eriti just digitaliseeritud, isegi ümber pead rükkima, väga mugav. Nad on seal siis ilusti kirja pandud. Protokolli, ehk siis arst või meditsiiniteenuse osutaja on selline usaldusväärne isik. Ikkagi nagu eriala kirjanduses nimetatakse, kohtunikud valges kitlis. Ja lähtutakse ka eeldusest, et kannatanu on siis toimunud mõju all, annab tõesid ütlusi või siis ka potentsiaalne täide viia. Ja see annab neile sellist suuremat legitiimsust juurde. Ja mis siin salata, ma olin ise suvel 2 korral Tartu Ülikooli kliinikumi traumapunktis spordivigastuste tõttu ja mind allutati ikka korralikule ülekuulamisele. Et kas ikka oli spordiväljakul ja kuidas ikka löödi ja hea küll, need on veel ära selgitatavad tegelikult.
aga kuhu ma tahan jõuda on oma jutuga on nagu see, et tegelikult ka meditsiini, minu jaoks arusaamatult tegelikult, ka see meditsiiniteenuse pakkuja ise teeb ennast nagu selliseks ahvatlevaks, nii-öelda tõendiallikaks. See pärast, et seal pärast mind, mul hakkas natuke halb, mind pandi pikal ja siis ma kuulsin neid ülekuulamisi pealt. See oli üks noormees, kes oli saanud kõrtsi juures peksa. Ja see oli ülekuulamine. Nii, et kes alustas, kus, mis kellaaeg, kui palju neid oli, kas te tundsite neid, olid nad tundmatud teile ja täitsa ilma asjata tulid. Ja siin taktikaliselt oli see ülekuulamine hästi üles ehitatud, seepärast, et ootamatult esitati üks küsimus uuesti ja kindel, et ka ei tundnud. Et neid oli kolm või kaks. Et see, on aga, see on puhas ülekuulamine. Ja mina küsisin seal, ma olin seal sirakil ja mõtlesin, et huvitav, kuidas see kõik aitab küll seda inimest ravida. Mil moel? Öelge teie mulle. Aru ei saa. Aga seda kõike küsides, protokollides, muudetakse ennast kohe nagu hästi ahvatlevaks kriminaalmenetluse jaoks. Ei mõista, miks? Aga nüüd siis jõuame selle 1. aprilli lahendi juurde, mida Riigikohus nagu tegi. Seal Riigikohus lihtsalt tegelikult viitas sellele, et meil on seaduse tasandil kokku lepitud mõned sellised kaitstud oaasid selle meeletu infokorje eest, mis nagu toimub. Privaatsfäär on järjest rünnatavam ja me peame, on loodud sellised kapslid, mullid, kus inimene saab rahulikult rääkida. Ilma kartmata, et sellest temale midagi halva sünnib. Ja see on tegemist näitliku loeteluga, mida siin otsusesse on toodud, aga nad kõlavad efektselt, sellepärast nad sinna said pandud. Näiteks siis advokaadid, vaimulikud, pihisaladusega ja siis arstid. Need on muidugi veel. Isenes ka notarid näiteks, ajakirjanikud peavad oma allikaid kaitsma. See ei ole ainult meditsiini teema ja siis vaimulikud ja advokaadid. Aga see on selline tsunft, ütleme siis nii. Ka ajalooliselt kaitstud kildkond. Ja arstide puhul siis iseäranis tulevad kõne alla muidugi psühholoogide, psühiaatrid või siis need inimingede insenerid, kellele siis tuleb ennast nagu avada. Ja ma ütlen selle, et sõnumi toojate palun ärge tulistage. Me kohus tsiteerib seadust, me ei leiutanud seda kõike järsku ühtäkki. See on seaduses olemas. Inimesed on niimoodi kokku leppinud. Ja miks on siis... Põhjus, miks on siis nii-öelda kaitstud see üks oaas, see on ju väga lihtne, et inimene, patsient peab reeglina ennast ikkagi täiesti nii-öelda paljaks koorima arsti ees, kui ta tahab saada tulemuslikku nii-öelda ravi enda suhtes. Teenuse kvaliteet nii-öelda kannataks, kui me niimoodi võtame. Tuleb rääkida oma eraelulistest sündmustest tihti, seksuaalsättumused, suhted, kirjad, mõtted. Tuleb paljastada enda negatiivsed iseloomujooned. Kuidas iganes seda nimetada? Ehk siis töö on tellija materjalist. Inimene peab seda tegema. See on sund seis. Ja nüüd on siis kokku lepitud, et need andmed peavad jääma saladuseks. See on... Niimoodi oleme me otsustanud ühiskonnana. Kõlagu see nii õõnsalt kui tahes, aga niimoodi on seadus vastu võetud, see kehtib. Ja seda, nüüd jõuame tagasi siin algusesse, ma võin öelda, et see seadus kehtib ka haiglas. Ehk siis minu see nii-öelda eraelu, mis ma olen toonud ja avanud kellelegi teisele, on kaitstud ka haigla territooriumil ja seda läbi nende sätete. Paragrafi 157 prim karistusseadustikus. Ma olen nad kokku siin tõmmad, nad on natuke erinevad, aga isikud, kellel on seadusest tulenev kohustus andmeid mitte avaldada, kui nad seda teevad, siis need karistatakse. Ja on kaks võimalust, kas siis on väärtegu, see on siis 300 trahviühikut või siis kui saadakse sellega mingi oma kasu, mis iganes see ka ei oleks, või on tekitatud sellele puudutatud isikule kahju, eeskätt varaline, siis on kui 1 aasta vangistus. See on kuritegu. Ehk siis, see seadus kehtib ka seal. Ja nüüd siis hakkame selle lahendine järjest lähemale tulema, et millega me nagu siis silmitsi seisime, kui me hakkasime seda lahkama ka, et miks see siis nii on tehtud. Siis kõik õpikud, nii-öelda teooria on väga ilus, kirjutavad, et... meditsiiniteadus on siis ars muuta, vaikimise kunst,
võtsin siis Maailma Arstide Liidu arstieetika käsiraamatu välja, üks esimesi põhimõtted on seal kohe kirjas, tegemist on arstieetika ühe nurgakiviga, Hippokrates aegadest peale, no, kõlab väärikalt. Siis Eesti arstieetika koodeks paneb selle väga selgelt paika, diskussioone välistamalt, väidan ma. Ja, aga nagu põnevamaks läks siis, kui ma jõudsin sellise raamatuni nagu meditsiinieetika. Ma saan aru, et tegemist on siis arsti tsunfti nii-öelda tüvitekstiga, mis puudutab meditsiinieetikat. See on muide veebis avaldatud, soovitan vaadata, kätte saada, käige kontrol F-iga läbi, kui tihti leiate sealt konfidentsiaalsus, nõue või vaikimiskohustus. Häirivalt vähe minu jaoks, ütleksin ma. Ma ei saa autorile ette kirjutada, mida tema nagu ütleb, aga seal on, ma tunnistan ausalt, et mul jäi nagu mulje, et seda nagu hästi nagu riivamisid on kuskilt nagu tulnud seal, et no jah, see konfidentsiaalsus nõue nagu on, et aga noh, ta on rohkem sellise isiku autonoomia üks nagu alus jupikene, noh, et ega teda väga seal ei olnud rõhutatud. Aga iga välismaine kirjandus, mille ma võtan õpiku, mis hakkab meditsiini eetikast rääkima, seal on rasvaselt kirjas. Erinevad põhimõtted, ütleme, neid on 3-4, mõnes rohkem, mõnes vähem, aga üks nendest on alati kordub vaikimiskohustus. Miks ta meil siin või vabandust teil on selliseks nagu natukene selliseks kõrvale nagu kaldunud, ma tõesti ei tea. Ma ei oska oletada. Aga ma soovitan teil vaadata siis Hans Nõmperi ja Jaan Sootoki meditsiiniõigust. Juura 2007 juristid on selle minu vaatevinklis nagu palju selgemalt nagu välja joonistanud ja karistusõiguses on see arusaam kogu aeg on ühte. Vähemalt nii kaua, kui mina olen sellega nagu kokkupuudet omanud, et ei tohi nagu rääkida, mida arst on kuulnud. Ja ma olen nagu mitmel korral maininud seda kokkulepet, siis ega, noh, see kokkulepe on meil seaduses nüüd kirjas. Eks ta on pikk tekst, võibolla natukene, noh, lohiseb lugeda, aga jutt on väga selge. Et kõik peab jääma saladusse, mida arst kuuleb. Välja arvatud, ja nüüd ma olen, et noh, ma ei saanud neid rohkem suuremaks teha, et ainult kaks võimalust, kui seda lubab seadus või kokkuleppe patsiendiga. Rohkem võimalusi ei ole. Kaks võimalust. Ja see muuhulgas mainin siis ära ka, et see info, nii-öelda patsiendi saladuse mõiste või see saladuse mõiste, on hästi lai, see ei tule nagu üsjures ainult meie nii-öelda mõtetest. Hästi laiana on seda tõlgendanud Euroopa inimõiguste kohus, ka Euroopa kohus, aga just selle nii-öelda infostumise taustal. Nii et mis tahes teave, mis seal meditsiini asutuses või selle suhte käigus kõlab, peab olema kaitstud. Muide, ja isegi arsti poole pöördumise fakt kui selline, peab olema kaitstud. Sest noh, ma siia Tartust siia sõites, siis ma mõtlesin nagu ühele noh, näitele, et oletame toimub mingi pangarööv, inimesed nagu näevad või menetleja näeb, et üks rööv on nagu haavatud. Noh, verd tilgub. Noh, naru saada, et ta läheb varsti ennast lappima kuhugi. Et siis ei saa teha niimoodi, et helistav haiglat läbi ütleb, et kuulge, kui teil üks kuuli haavaga tüütu tuleb, siis helistage mulle. Ei tohi. Sama hästi võiks te helistada advokaadile ja öelda, et kuule, kui keegi tuleb sul mingi juttu rääkima, et panin siin lolli peaga noh, röövitoimed, siis tõmbab mulle traati. Et ei, see ei käi nii. Need on võrdsed oma olemuselt. Ai, vabandust, üks moment jäi... Jah, ikka see erand. Ja mida siis Riigikohus selles lahendis ka siis nagu kirjutas? Et see nõusolek ei tohi olla selline välja meelitatud asi, vaid ikkagi informeeritud ja teadlik. Inimene peab aru saama. Millised on selle andmete avaldamise tagajärjed talle, kui ta ennast nagu, kui ta lubab neid avaldada, mis see võib tema nagu kaasa tuua. Ja ühtlasi on siis nagu paik meie seadus, me tsiteerisime lihtsalt veel kord seadust, et kriminaalmenetluses on arstil nagu keelatud nende ütluste andmine kriminaalmenetluses. Aga no, ma ühtlasi markeerin ära, et see nõusoleku mõistest on võibolla natukene liiga lihtsustatud arusaam kujunend siin, et nad see peab olema, noh, ma natuke utreerin, et notariaalselt tõhendatud või midagi sellist. Et noh, nõusoleku mõiste karistusõiguses tegelikult ja ka noh, seal meditsiiniõiguses on nagu erinev. Et siin viidati, et eelmine konverentsi teema oli siis see korona
temaatika, siis näiteks kui keegi tuleks selle, oli ju, et ei pea maski kandma, kui on tõend selle kohta, et mask on vastu näidustatud, eks ju. Et siis see ei tähenda seda, et inimene esitab paberi, ütleb, et näete, siin on kirjas, et mulle ei ole mask nagu lubatud, aga kui siis inimene tahab kontrollida või menetleja tahab kontrollida, et noh, mis haigus siis on, siis ütleb, seda ta nüüd küll ei vaata. Et nii see ei käi. Selle hetkel, kui inimene annab sellise paberi ja ütleb, et mind iseloomustavad sellised asjad, see lubab mulle midagi, selle sama hetkega ta avab ka ukse sinna. Ja senikaua, kui need ust ei ava, koristage oma paber ära. Nii lihtne see ongi. Sama kehtib ka nende arsti tõendite kohta, millega tullakse kohtas, öeldakse, et mul on tervis väga halb, ma ei saa menetluses osaleda. Siis on uks lahti. Kohe. See on nõusolek. Ei tasu ennast nagu nii kramplikult nagu selles nõusoleku mõistesse nagu kapseldada. Ja ühtlasi tähendab see seda, et keeld on väljastada ka dokumentatsiooni, mis puudutab seda meditsiini teenuse käigus osutatud siis nii-öelda infot. Noh, sest vastasel korral kaotaks asi ju mõtte, et noh, ütled, et noh, ei, ma ei räägi, ma ei ütle midagi, aga vaat, paperid on siin, et eks see vaadake ise, et nii see ei ole mõeldud ja teiseks, meil ei ole kahjuks sätet selle kohta eraldi, teistes riikides on, väga paljudes, et tervishoiuteenuse osutuja juures on keelatud ka läbi otsimine, sest mis vahe seal taaskord on. Ja küll, ise ei ütle, ei taha anda ka, no selge, siis ma tulen korradan läbi otsimise, viin paberid ära. See on keelatud. Samasti võiks ma minna siis advokatuuri läbi otsima. Või raputan siis seda pihisaladuse hoidet. Et need nagu käivad selle asjaga kaasas. Aga nüüd siis jõuame nagu praktikani. Et oli nagu siis teooria, kohtus tõlgendamine ja praktika lekib nagu sõel. Teisiti ma ei hakka seda, ei ole võimalik väljendada. Täiesti lekib kriminaal, toimikud, mida ma vaatan. Noh, harva on mõni kriminaalesi, kus ei ole meditsiini asutuses saadud paperit. No, ma eeldan, et enamikel juhtudel on tegemist küll võibolla nõusolekuga. Aga ega seda näha küll kuskilt ei ole. Aga et asjad on nagu segased, siis tegime siis ka empiirilise uuringud on nagu pandud siis jutumärkidesse. Võtsime ühendust kolme psühiaatrikliiniku siis raaviarstiga, kuidas need juhid, kuidas te nimetate need? Haigla juht. Ja siis küsisime kõige kolme käest, et noh, et kes ütleb, kui kuriteos kuuleb, kes siis ütleb, et kuritega on toime pandud. Usutav või mitte, aga noh, õnnestus nagu selles mõttes täppesse panna, et me saime kolme erinevat vastust. Üks, kellega ma ise vestlesin, ütles, et ei, tema kabinetis ei tule mitte midagi välja. Absoluute null, ei. Siis seal teine äärmus ütles, et ei muidugi, et kui kuritegu tuleb välja, siis me ju ikka teavitame, et kuidas siis teistmoodi. Ja see oli suur asutus muide. Ja siis kolmas jäi siin ikka kahe vahe peale, et jah, eks me peame nagu vist ikka teatama, aga eks me nagu vaatame, et mõnikord jah, mõnikord ei, aga mis on nüüd aga oluline siin juures, oli tema ka infokild, mis ta mul ütles, et nad on hakanud kasutama epikriisis eufemisme. See on tõesti, et nad ei suuda seda kaitsta, see nõutakse välja, patsiendi saladus lekib, nemad siis ise seda hoida ei suuda, menetleja tuleb, võtab enam-vähem ära, noh, utreeritult. Ja see tõttu ta tõi ka mingi sõike näite, et noh, et kui patsientele räägib, et kodus oli nagu naisega kaklus või mingi sihukene füüsiline arvete õendamine, siis see asendatakse sõnadega, et noh, et sõike negatiivne õhkond või noh, mingi sõike eufemism, eks ju. Aga see hakkab ju otseselt vastu töötama sellistele noh, meditsiini nagu eesmärkidele, et milleks seda epikriisi koosatakse. Et kui arst vahetub, siis ta saab adekvaatse info, et sellega edasi töötada. Et see hakkab ju õõnestama kogu süsteemi iseenesest. Ja muidugi on siis jõutud ka tunnistajate asjatundjatena esinemiseni kriminaalkohtumenetluses. Nii et praktika on nagu halb selles osas. Nüüd aga lekke põhjustest. Miks see siis niimoodi on? Ma ei tea. Öelge teie mulle. Nagu päriselt. Ma tahan teada. Miks pärast võlaõigusseadus, mis kehtib Eestis 20 aastat, valis 20, jah? Miks ta ei kehti? Ma ei oska seda nagu, noh, mõista. Võimalik, et siin on Tartu Ülikooli õppekavaga seotud see asi. Nagu ma ütlesin, see raamat või see tüvitekst sisaldas hästi riivamisi seda temaatikat. Küsisin ka
kolleegilt, kõigil on ju arstidest tuttavad, on ju, noh, teil ise ära niisega. Aga et ma küsisin, noh, et miks siis, kuidas teile õpetatakse seda? Et osad olid lõpetanud siis siin eelmise enne nullindaid ja nüüd siis olid paar värsket inimest selle lõpetanud, kellelt ma siis palusin uurida. Siis näisid, et midagi nagu oli vist küll jutuks, aga tegelikult ega me suurt ei tea, et kas sellest räägiti ülikoolis või oleme õppinud praktika käigus. Ehk siis sellise vundamendina teda meil mingil põhjusel ei ole. Aga põhjust mina öelda ei oska. Ma võin oletada. Noh, siin muidugi on ka need sisemised õiglustunned ja kodaniku kohuse täitmine, mida võidakse nagu argumentiks tuua, aga need on pelgalt minu oletused. Seadusega need ei ole nagu argumentid isenesest. Ja ma lihtsalt nagu ka nüüd markeerin ära, et kui tuleb mingi määrus, menetleja määrus, mis viitab KRMS paragrafile 215, mis ütleb, et siis need määrused ja nõud, et nende menetluses olevates asjades on kohustuslikud, siis see ei tähenda mitte midagi muud, et kohustuslikud on ainult need määrused, mis rajanevad seadusel. Et kui seaduslik alust ei ole mingit infot nõuda, siis ei ole absoluutselt kohustus ka seda infot nagu anda. Ma tulen taaskord selle võrdluse juurde. Sama hästi võiks menetleja teha määrus ja öelda advokaadile, et räägi, mida see kaitsel on sul lobises. No see käini. Ja ega siin ei ole... kuidas mul selle ajaga nüüd on? 5 minutit, või, siis ma ei jõua enam kuhugi. Aga ma lihtsalt nagu nüüd, noh, ma ütlen ära, no, lugege riigikohtu lahendit, ma ütlen ausalt. Et ega, ta ei ole väga keerukas tekst. Ja seal on pandud nagu juurde need momendid, et nagu öeldud, lekked on võimalikud. See on kaitstud aas, aga lekked on võimalikud. Esiteks siis kokkuleppe, või noh, siis nii-öelda nõusolek, ja siis on mõningad üksikud seadusandja on otsustanud, et mõnedel juhtudel, noh, peab teada andma. Et eriti ohtlik nakkusaigus näiteks, et noh, ei käi siin, lahtine tiisikusakimist. Noh, ma ei tea, mis see võiks olla. Ja siis on ka veel, et noh, kui surm on, kui näiteks surnud ja pussnuga on rinnus, noh, siis on alus kahtlustada, et on tegemist kuriteoga ja siis tuleb menetlejat teavitada. See nii kohe, kuni elus on, ei tohi. Ilma nõusolekuta. Välja arvatud siis, kui ta muidugi pole teadvusetu, siis me räägime oletatavast nõusolekust. Et, noh, eks siin seda mänguruumi nagu natuke on, ütleme nii. Ja siis edasi on meil abi vajab laps. Et see on siis kohustav. See loetel oli näitlik. Võibolla on kuskil veel, ma ei tea. Äkki on. Ma ei vastuta sellest, et see kõik seal kirja sai. Aga siis on nagu sellised lubavad momentid, et noh, et võib, aga ei pea, ütleme siis niimoodi. Et see on siis võss selles 768 lõikes 2, aga see räägib siis ainult, et see inimene ise on nagu potentsiaalselt ohtlik kellelegi. See ei, noh, näiteks kui siis tuvastada, et noh, raske depressioon lennuki piloodil. See näide tuli muuseas siis, kui see oli 2015 või millal see oli, kui see Saksa lendur lukustas ennast sinna kabiin ja lendas vastu seina kuskil mäe külge. Et siis noh, hakati mõtlema, et see on nagu hea näide selle kohta. Mõelge selle asja dimensioonile selles mõttes, et see ei ole niimoodi, et läheb ja köhib kuskil natukene, et siis et siin on või siis HIV infektsioon. Et see nagu ka on noh, selle tasandi oht. Ja noh, väga ähmane koht on ka siis karistusseadustiku paragraaf 29, mis lubab siis tõrjuda eelseisvat ohtu. Aga ma juba märkasin ühte artiklit siin teie, ma ei tea, kus lehel see oli, kus üks advokaat ütles, et sellega annaks äkki nagu õigustada nii-öelda potentsiaalselt perevägivalla juhtumite nagu avaldamist. Ei, ei. Et see teadmine sellisest ohust peab olema väga selge, konkreetne, ajaline vahetuse nõue. Karistusdogmaatika on selle ohu kriteeriumi pannud suhteliselt jäigalt paika. See peabki nii olema. Aga mul ei ole lihtsalt nagu aega noh, selgitada, miks paragraaf 29 on karsis niimoodi sõnastatud. Aga jah, et kui noh, mingi näide tuua, et siis noh, kui räägib, et mul noh, mees hakkab homme minema röövi toime panema, noh, et tõenäoliselt tulistab ja õlitab relva kodus, et noh, see on see näide, kus võib olla, saab paragraafile 29 tuginada. Aga sellist mingit universaalset alust, et oh, et kuskil on mingi ohtlik inimene, ma annan teada temast, et 29 seda ei legitimideeri. Kui seda selline asi tuleb, siis jälle tuleme algusesse tagasi, paragraaf 157. On karistatav. Ja siis on, jah, nagu öeldud, paar lubavat sätet on veel. Aga sellised situatsioonid, kus nii-öelda on kohustus teavitada
juba toimunud teost on siis jah, ma vist rohkem ei tea tõesti, kui on siis surmajuhtum ja abivajav laps. Need on kaks asja. Seadusandja niimoodi otsustanud. Kas on see mõistlik, mitte mõistlik, võib arutada. Aga praegu see seadus niimoodi välja näeb. Aga ise enesest ma tahaks, noh, see on kõik on diskuteeritav, et juriidilised seadused, nad on inimseadused, nad võivad neid muuta. See on väga lihtne tegelikult, et see parlament mitte kaugel, eks nad hääletavad, kujundavad selle asja ümber. Et võib täiesti mõelda, et seda kataloogi nagu laiendada, et seda teavitamiskohustus või teavitamist luba. Aga ma lihtsalt nagu olen siin öelnud, et nagu üks mul hea kolleeg tavatses seda situatsiooni kirjeldada, et kui sa ütled A, siis sa pead ütlema ka B. Et esmalt tähendab see muidugi nagu aluspõhimõtet kallale minekut juba ja see on siis see isikautonoomi. See kas on või ole selles mõttes. Eks, siis tuleb otsustada. Ja nagu siis selles meditsiinieetika õpikus, mida ma lugesin, isikautonoomi tähendab siis võime ja võimalus teha enese kohaseid otsuseid. Ja nüüd on siis küsimus, et kas austame inimese privaatsust või astume nagu selle asemel ise või teavitamise, isegi kui ta ei taha. Ehk siis see patsiendi tahe asendatakse arsti tahtega. See on, tõlgime selle nagu lihtsasse keelde. See tähendab seda. Et mina tean nagu paremini. Ja ega siit on samm ju tahte vastas ravini. Mis tähendab, et sa ei taha lasta endal mingit vähki eemaldada? No mida pagan, sa sured ära ju. Sa ei tea, mis sa räägid. Viimasel operatsiooni läbi. Aga tahte vastane ravi on meil teada pärast keelatud. Vähemalt praegu veel on. Aga kui me selle autonoomiaga allale lähme, siis oleme me otsad visiaal juba. Mulle tundub vähemalt. Ja siis tasub alati endalt ka nagu küsida, et kas järgmine kord ka tullakse või? Kui ühe korra nagu selle teavitamise nagu ära teeb mingil moel. Ja kas teised tulevad? Kui sellisest praktikast info levib. Aga ma tahaksin tulla tagasi veel kord siis nagu ka, et kui öelda, et see ei ole nii-öelda kaitstud, see ei ole selline oaas, siis tuleb nagu hakata inimestele seda väga selgelt ka selgitama, kui nad tulevad. Advokaat ütleb, et kui te siia tulete, see kõik on kaitst, sa võid rahulikult ära rääkida, ma kasutan ainult kaitsetaktikaks seda. Siit ei lähe imbu mitte üks sõna. Pihisaladuse juures ütleb ka tõenäoliselt preester, et vaat, et see on sinu ja jumala vaheline asi, et siit ei tule. Aga ja kui öeldakse, et siin me hakkame seda lammutama, siis sel juhul tuleb seda väga selgelt inimesel ka öelda. Ja nüüd siis tulles siis selle ülekuulemisele traumapunktis, siis oleks pidanud salgama sõnadega, et ma esitan nüüd mõned küsimused, aga arvesta sellega, et see ei ole, see ei jää siia. Kui ma kuulen midagi, siis see läheb siit välja. Tuleb hoiatada. Sest karistusõiguses on üks põhimõte, et inimene ei saa muutuda tõendi allikaks ise enda vastu. Ei tohi nagu välja meelitada. Väga põnevaks saab, mis siis kinnipidamisasutuste psühhiaatritega näiteks. Kui inimene on vanglasse pandud, tihti inimesed on nagu suures šokis, kui nad kinni võetakse. Et esimesed päevad kuskil arestikambris, see on ka paras pauk. Aga see väga nagu selline tavapärane keskkond ei ole, siis on igasugused mentaalsed häired võivad tulla. Meil on vanglates psühhiaatrid, minnakse sinna. Kuulge. Sealt nagu, oleme jälle selle meepoti ja kullaugu juures. Et kas on siis see, mida me tahame? Ja tõenäoliselt tuleb hakata siis ka epikriise, mis koostatakse, on ma patsiendile läbi lugeda. Ja siis kirjutab sinna alla, et on koostatud minu sõna, see on praegu ma lihtsalt kirjutasin sellise sõnastuse või mingil muul moel ka olla, et koostatud minu sõnade järgi vastab tegelikusele. Muide küsimus teile kõigile, et kuidas käib epikriisis tehtud diagnoosi parandamine, kui keegi avastab, et see on vale. Ma avastasin suvel. Just täpselt. Ma vist 2 kuud pidasin kirjavahetust erinevate asutustega tõestamaks, et mul ei ole süvenevat dementsust, mis oli kogemata aastal 2015 sinna pandud. Keegi oli F-iga eksinud, aga ma pidin juhi luba uuendama ja siis on see automaat täidetud see ja siis järsku ossa. Et see oli päris põnev. Et nüüd me hakkame siis seda nagu kontrollima ja et see kõik oleks õige. Ja see oli ikka paras peavalu, et sellest nagu lahti saada, ma kinnitan teile. Mingi ekspertiis tuli juba jutuks vahem. Et meil on hullude. Aga igast tähes, üks järeldus on selles siis ka see, et kukub üks kaitsekilp, nagu ma seda nimetan. Arste kaitseb seoses selle oaasi staatusega üks kaitsekilp, et
meil on selline kuriteokoosseis nagu kuriteost mitte teadmine. Esimese astme kuriteost mitte teatamise eest. Ja selles Riigikohtu lahendis kuni 3 aastat. Et kui ja Riigikohtu lahendis me nagu ütlesime, et üldjuhul, see ei ulatu arstideni, kuna neil on õigus sellisele saladuse hoidimisele. See ei laiene neile. Kui see saladuse nii-öelda hoidmise nõue murendada, siis see kilp kolinal läheb. Ja siis ma juba soovitan tõsisemalt nagu arsti õppesse integreerida kuriteo õpetus. Tõsisemalt. See pärast, et seaduse mitte tundmine ei vabasta vastutusest, välja arvatud laias laastus nagu 2 juhtu. Kui inimene eksib enda teo keelatuses, see on haruarv võimalus. Sellele ei tasu tugineda. Ja ma eeldan, et väga suurt edukust ei ole ka teisel alusel, et arsti ei ole enda vaimsete võimete tõttu võimeline aru saama, mida temalt eeldatakse. See on seaduses teine alus. Ma ei usu, et sellega kaugele minnakse. Siis on esimese astme kuritegu teil nii-öelda teavitamiskohustus, kui te ei teavita. Ja meil kehtib selline asi nagu legaliteedi põhimõte. Kui mina toimikust loen, muidugi, kartke valimisi. Eestis on 1 kuritegevuse vastase võitluse 5, on sanktsioonide tõstmine. Keerame juurde, siis läheb paremaks. Ma ei tea, kus aru saama on tulnud. Aga kui ja toimikus ma näen, näiteks psühhiaatri vastuvõtt, inimene räägib, et tal on tõsine sõltuvusprobleem ja tarvitan narkootikume. Ja Eestis on suur kogus juba 10 doosi. Näiteks tõtub, et ma ise kasvatan endale kanepit või midagi sellist. See välja tuleb, siis tuleb vabandada, öelda, et võtat, ma käin korraga kõrval kabinetis, on väike kõne. See on esimese astme kuritegu, sellest tuleb teavitada sel juhul. Need on lihtsalt mõned näited. Kui keegi kurdab, et ta on kuritegelikus ühenduses, autojuhina töötab, siis sellest piisab muide, autojuhina töötamisest piisab. See on kuni 12 aastat vanglat, esimese astme kuritegu, te peate sellest teada anna. Kui keegi lobiseb mingil mõel välja, et altkemaks on võtnud ja andnud gruppis, soovitan eristada. Üksik täideviimine ei ole, kaas täideviimine on gruppis juba, see on 10 aastat esimese astme kuritegu. Te peate teadma seda, sel juhtumil. Ehk kui öelda A, on tulemuseks ka B, et ma soovitan väga järgi mõelda, enne kui hakata selle autonoomia kallale nagu minema. Muidugi noaga löömisest mõeldse ei räägi. See on kindlasti. Aga tegelikult ma nüüd kuritarvitan 2 minutit veel, et ega see on, aga see on juba nagu nii-öelda arstkonnale endale see küsimus laias laastus, et kuidas te enda ametit nagu vaatate. Ühes artiklis, mida ma lugesin illuti, seal nagu suhteliselt jõhkralt nagu öeldi ära, et kuulge, nagu sa alguses öeldi ars muuta vaikimise kunst, et kuulge, see töö ei ole ammu enam kunst, see on mingi konveier. Otsast lükkame nagu patsiendi sisse, teisepealt võtame välja. Et kui see ei ole kunst, siis järelikult ei ole tal ka selliseid üllaid nii-öelda kaitsmisväärseid nagu momentikesi. Aga see on juba nagu selle arsti kutse nagu sisemine nagu otsustus, mis te arvate nagu enda ametist. Et see siis öeldi jõhkralt ära, nagu et see on liinitöö. Et siis ei ole seda mõtet ju viskame välja sealt karistus või KRMS paragrafi 72, las need preestrid ja advokaadid on, aga see on üks võimalus. Aga sellele reageeriti ka kirjanduses suhteliselt nagu, ma olen siin selle Henry Wegfond ja Estlischen Schweigeplisch, see on nagu teine, läheb sinna juurde. Muide, see artikkel puudutaski just seda, mis kirjeldas seda depressioonis pilooti, kes lendas vastu seda kaljuseina. Ja siis selle näitel ta kaitses meeleheitlikult seda vaikimiskohustus jätkuvalt veel. Et ütleme, need on suhteliselt nagu sellised karmid polariseerunud seisukohad. Aga tuleb alati nagu mõelda ka sellele üksik juhtumile ja nii-öelda üldisem pilt. Et äkki ühel korral tõesti õnnestub midagi head. Te tunnete, et saate midagi head teha. Teatate mingist vägivalla juhtumist, inimene saab karistuse, kes on selle teo toime pannud. Te tundub, et maailm on nagu paremaks saanud. Aga siin tuleb arvestada seda, et see vaikimiskohustus nagu on mõeldud rahva tervised kaitseks tervikuna. Et kas teine inimene tuleb, kui tal on mingi koduse konfliktikäigus ribid sisse löödud, kui ta teab, et see lekib. Mis on siis lõpuks parem? See on see küsimus, mis tuleb endale esitada, kui on mõte selle vaikimiskohustuse kallale minna. Ja lihtsalt elu ise toob mõningaid näiteid, kahjuks see dramaatiline sündmus, üleilne Tartu Postimees,
noh, kirjeldas ühte juhtumit, kuidas siis üks noormees 13-aastane pruukis kodus alkoholi, läks rolleriga või mis ta oli siis, selle sähkuga sõitma ja põrutas pea ja arst ei kutsutud ja ta suri sel põhjusel. Mis oli üks nendest argumentidest? Ma ei teha öelda, et see on sellega seotud ainult, aga see oli nagu sellega õnnetute juhtumite ahel ja üks nendest argumentidest oli, et talle pakuti, et kutsume kiirabi, aga noh, ta kartis, et tuleb pahandused, tuleb välja. Aga ei tohi välja tulla. See on ilmekas näide selle kohta, kuidas ei tohi välja tulla see pöördumise fakt. Siis oleks olukorrad võibolla nagu teistmoodi. Aga see on juba jah, paljuski väärtusotsuste küsimus ja noh, eks tuleb lahendada, et kas lapsevanem peab teadma, et tema laps tuleb psühhiaatri juurde alajane laps. Et eks siin on erinevat nurgaviisi poolt seda küsimust nagu tõstatatud. Aga ma tänan tähelepanu eest, need olid tõesti lühidalt, nii kui ma suutsin ette vuristada need mõningad kaalutlused argumentid, mida ma karistusõiguslasena näen. Ma ei väidagi, et ma suudan iga pimedasse nurka piiluda, mis sellega kaasna käivad, aga need siis olid mõned minu mõtted. Tänan tähelepanu eest. Nii, aitäh. Me jätame küsimused pärast poole, et ma arvan, et lähme oma programmiga läbi ja siis vaatame, kuidas on. Edasi on mul väga hea meel paluda lavale nüüd kohtupsiaatri ja ekspert, kes räägib siis nendest eetilistest teemadest, mida kohtupsiaatri ja ekspertiis pakub. Ja ma tahan nüüd kohtupsiaatrite tunnustuseks öelda, et on üks väike seltskond arstkonna seas, kes on vajavanenud ka oma eetika koodeksiga. Nii et ole hea, Katrin, sõna on sinul. No tere kõigile minu poolt ka. Kui ma tegin seda ettekannet, siis ma mõtlesin, et tegelikult on see teema, millest mitte keegi praktiliselt midagi ei tea, isegi enamik psühhiaatreid ei tea mitte midagi. Et sellepärast ma pean natukene rääkima sellest, et mis on nagu psüühikahäire üldse väga põgusalt, mis on eksperditöö, mille poolest see erineb arstitööst, psühhiaatritööst ja mida siis lõpuks puudutan ka seda, et mida siis see riigikohtu lahend nagu praegu meie jaoks nagu kaasa on toonud. Mis on psüühikahäire, see on väga konkreetselt öeldud psühhiaatrilise abi seaduses, et see on siis klassifikatsioonis olev psüühiline seisund või käitumishäire ja siin ei ole tegelikult midagi vaielda. Ja praegu on siis tegu meil RHK 10. versiooniga, mille viies peatükk siis käsitleb psüühikahäireid. Ja see sisaldab siis kliinilisi kirjeldusi ja diagnostilisi juhiseid, mis on siis klassifikatsiooni ajaks olev teaduslik info psüühika toimimise ja häirumise kohta. Seal on siis kahesuguseid diagnostilisi juhiseid, kahtüüpi diagnostilised kriteeriumid, et praeguse seisundi tunnused ehk siis kliiniline pilt ja seisundi dünaamika tunnused ehk siis seisundi kulg. Ja selleks, et diagnoosida, selleks peab olema need mõlemad tunnused kirjeldatud. Ja selleks, et me saaksime praegust seisundit õigesti hinnata, on siis vaja andmeid inimese eelneva psüühilise seisundi kohta võimalikult pika aja jooksul. Ekspertiisi tehes on siis ekspert sellises olukorras, kus ekspertiis toimub peale tegu ja reeglina ekspert ei ole seda isikut varasemalt näinud. Ja ekspertilt oodatakse, et ta annaks siis arvamuse selle kohta, et kas isikul esines teo ajal psüühikahäire, mis põhjustas selle häire, missugune on selle häire mõju isiku arusaamisele ja käitumisele, missugune on psüühiline seisund ja häire kulg edaspidi, kas ta kujutab ennast mingi tohtu ümbritsevale ja kas ta vajab ravi.
Ja paraku saame me sellele vastata üksnes siis, kui me omame kogu elukäiku hõlmavat objektiivset andmestiku erinevatelt sotsiaalsetelt tasanditelt, kuidas isik on käitunud ja milline on tema seisund olnud. Ja seda tuleb analüüsida siis nii psühhiaatri kui kliinilise psühholoogi poolt kummagi eriteadmistest lähtuvalt. Ja ainult sellisel moel on võimalik tuvastada see eelnev psühhiline seisund ja hinnata seisundi edasist kulgu. Mis see psüühika siis üldse on? Selle kohta on inimestel väga veidraid arusaamasid. Tegelikult ei ole asi nii keeruline. Psüühika on siis organismi funktsioon võtta vastu stiimuleid välise sisekeskkonnast. Meie aju siis võrdleb neid varasema kogemusega, analüüsib ja planeerib siis meie käitumise. Nii et tegelikult psüühika on pidevalt nähtav isiku välise käitumisena. Kui me vaatame nüüd, siis inimesed on väga erinevad, aga tegelikult nende aju töötab suhteliselt ühtmoodi. Ja mida me siis saame tuvastada on see, et kas aju tegevuses kui mehhanismi tegevuses esineb mingeid häireid, kas siis nende stiimulite vastuvõtmisel, kas nende analüüsimisel, kas oma käitumise planeerimisel, et seda me saame tuvastada. Aegajalt eeldatakse, et psühhiaatril võiks olla ka natuke selgelt nägemise võimeid, taetakse, et inimese mõtete ja mälu sisu tõepärasust psühhiaatr tuvastaks. See nüüd kahjuks ei ole võimalik, sellepärast, et paraku see, mis inimesed meile avaldavad, ei ole sugugi alati, ei vasta tegelikkusele. Võib-olla niisugune hea näide selle koha pealt on, kui me vaatame inimeste meddokumentatsiooni, siis kui inimene läheb omale autojuhilubasid taotlema, siis ta on väga terve, kui ta tahab töövõimetuslehte või tahab ta töövõime kaotust, siis ta on väga haige, aga tegeliku objektiivse pildi saab siiski tema käitumise ja toimetuleku analüüsil kestva perioodi vältel. Ekspertidelt küsitakse ja sageli isegi niimoodi taunitakse, et miks me kirjeldame nii palju inimese psüühilist või kehalist seisundit. Ma arvan, et arstidele ei ole see üllatuseks. Tegelikult ju aju on organismi osa ja ükskõik millise elundi funktsiooni häire sealhulgas ka nende häirete ravimiseks kasutatavad ravimid, nende kõrvalnäud, kõik tegelikult mõjutab psüühikat. Ja sellepärast me peame analüüsima, kui me ei analüüsi inimese kehalist seisundit, siis me tegelikult ei oska öelda, kas see häire on, kus tema pärit on, mis selle põhjustanud on ja kas ta on lühiajaline või pikaajaline ja mis moodi me seda saame siis ravida. Teine selline probleem on selles, et meie neuronid ajus osalevad mitme võrgustiku töös. Ja see muudab psüühika hästi ebaloogiliseks. See tähendab, et sama häire võib avalduda erinevate sümptomitena. Samas erinevad häired võivad jälle omada sarnaseid sümptomeid. Ja see põhjustab palju arusaamatust. Ja kui me selleks peamegi me hindama, siis välistama näiteks, et kehaline seisund on meie psüühikahäire põhjuseks, et me siis saame nagu prognoosida seda asja. Juriste huvitab eelkõige raske psüühikahäire. See on siis defineeritud sellisel moel, et see on psüühikahäire, mis piirab oluliselt või välistab isiku võime teo toimepanemise ajal aru saada oma teo keelatusest või oma käitumist sellele arusaamisele vastavalt juhtida. Kui me nüüd niimoodi
inimkeeles ütleme, siis me peaksime oma arvamuses siis tuvastama, kas isikul esines oma psüühilise seisundi ja kognitiivsete funktsioonide poolt takistusi või piiranguid ümbrusest, oma tegude iseloomust, nende tähendusest ja tagajärgedest arusaamiseks ja sihipäraseks arutlemiseks ja käitumiseks. Raske psüühikainena käsitletakse üldjuhul psühhoose. Aga puudulike andmete korral on väga keeruline seda hinnata, sellepärast, et enamik psüühikaireid nende raskekujulise avalduse kohul võib esineda seal ka psühhoose. Nii et see psühhoosi pilt võib sarnane olla väga erinevate häirete puhul ja ütleme näiteks, me peame selgeks tegema, et tegemist on näiteks skisofreeniaga või on see psühhoos põhjustav psühhoaktiivsest ainest, sest see kulg ja tulemus ja ravi ja kõik on, prognoos on erinev. Kui me lisame sinna juurde veel Kurt Schneideri ütluse, kes oli üks esimesi klassifikatsioone koostav tuntud saksa psühiaater, kes ütles, et nii palju psühhoosi sümptomeid, kui suudab kaevata üks neurootiline patsient, ei suuda ükski psühhoosi haige mitte kunagi kaevata. Nii et siis saame aru, et see asi on päris segane. Ja mis nagu meie kogemusest välja tuleb ja mida on ka uuringutest tuldud, leitud, on see, et näiteks üks Norra uuring, kus uuriti nii nimetatud screening arvamusi ja põhjalike arvamusi. Ja põhjalikud arvamused tehti just sellistele isikutele, kes olid sooritanud eriti rasked kuriteod. Ja psühhoosi diagnoosi puhul oli kahe arvamuse kokku langevus 46%. Ehk see on täielik kullikirja viskamine, kui me ei kasuta kogu andmestikku. Millest see siis nüüd niimoodi tuleb? Siin on taas siis see tegu, ekspertiisi aeg ja ütleme nüüd üks tavaline haiguslugu, kui me võtame selle, siis tegelikult inimene peab meditsiiniteenuse kontekstis siis andma ise andmeid oma seisundi kohta, et arst saaks siis seda hinnata. Ja tavalises haigusloos on siis sünd ja areng emasõnadest, samamoodi siis uuritava ja emasõnadest hariduskäik, elukäik, siis on arstide hinnangud seal psüühiliste või kehaliste haigestumiste kohta. Ja tegelikult reeglina haigusloos psühiaatrid õpetatakse sellisel moel, et neil on struktureeritud intervjuud ja igasugused ka enesehinnangulised testid, kus enamik sümptomeid patsiendile öeldakse ette, küsitakse, kas seda on või ei ole. Nii et tegelikult isikul, kes tahab oma sümptomaatikat varjata, jääb ainult öelda, et tal on see ja teine ja kolmas ka ja kõik see sisuliselt läheb siis kirja. Mis puutub nüüd toimikuandmetesse, siis kes ei oma nagu eriteadmise selle ekspertiisi tegemise kohta, siis tihti peale ma kuulen sellist küsimust. Kuidas ma peaksin hindama inimese psüühilist seisundit, kui mulle tundub, et ta pole seda tegu üldse teinud? No tegelikkuses ei ole see eksperdi asi absoluutselt, kas ta selle teo on teinud või ei ole teinud. Ekspert peab hindama psüühilist seisundit sellele teole vastaval ajal. Ja sealt siis tulevad need arvamused sellised, mis ei lange kokku nagu selle eelmise uuringu näide oli. Aga missugune siis peaks tegelikkuses siis olema eksperdi arvamus? Ekspertiisi materjalidesse dokumenteeritakse vaid objektiivsed andmed dokumentidest viidates konkreetsele dokumentile ja andmetest valitakse siis inimese objektiivsed kirjeldused, tema subjektiivsed avaldused ja jäetakse tegelikult välja kõik varasemad hinnangud. Sellepärast, et kogu see andmestik hinnatakse eksperdi poolt uuesti ja vaadatakse, kas seal esineb häirele iseloomulike sümptomeid, kulgu ja need varasemad arvamused on tegelikult põhimõtteliselt eksitavad.
et kogu see andmestiku nii antud siis ekspertiisi aja kohta analüüsitakse siis täiel määral uuesti. Ja vaadatakse siis lisaks veel väga palju andmeid teiste sotsiaalsete tasandite kohta, et kuidas on isik toime tulnud, kus tema on tööl käinud, kui kaua ta on tööl käinud, kui tal on olnud siviilmenetlusi, kuidas ta on seal osalenud, kui on olnud kriminaalmenetlusi, kuidas ta on seal osalenud, kuidas ta on allunud korrektsioonile, kui tal on mingisuguseid piiranguid määratud. Ja kui me nüüd vaatame neid toimikuandmeid, siis miks meile toimik on oluline, on see, et seal on andmed just selle nagu teoperioodi kohta. Ja olulised on meile siis isiku subjektiivsed kirjeldused oma käitumise kohta sellel perioodil ja teiste isikute objektiivsed kirjeldused, kuidas see isik on käitunud. Hästi informatiivne on ka menetlustoimingutel, mis on tegelikult väga stressirohke keskkond, kuidas isik on seal osalenud, seal on tihti peale videod, seal on ka päästeameti kõned, mis on võib-olla isik vahetult peale seda tegu teinud. Ja see on väga informatiivne materjal, mitte selleks, et me tahaksime teada, kas ta seda tegi või mitte, vaid milline oli tema kognitsioon, milline oli tema seisund, mida ta siis tähtsaks pidas öelda ja kuidas ta seda ütles. Kui me nüüd vaatame psühholoogilist ja psühiaatrilist intervjuud ekspertiisil, siis see on ka väga erinev. Sellepärast, et elukäigu kohta me küsime siis, kui meil on kogu objektiivne taust olemas. Sest vastupidisel juhul me saame sealt mida vaid. Inimesed unustavad, mõni ei taha sihilikult rääkida tõtt. Nii et tegelikult, kui natukene korrigeerida ja meelde tuletada mõnd kohta, siis me saame sealt päris korraliku eluloolised andmed küsitlusel. Ja kui me nüüd psüühiliste kehalist seisundit vaatame, siis tegelikult kehalise seisundi osas on meil samuti juba olukord teada. Ja me küsime ainult neid, mis piirangud seal võisid olla, mis praegu võisid mõjutada seda olukorda seal, kui inimesel on mingi tõsiseid kehalisi haigusi. Ja psüühiline intervjuu on selline, et tegelikult me ei ütle mitte midagi ette. Kui inimene avaldab meile mingeid sümptomeid, siis me laseme tal seda täpsustada, me ei anna talle tagasisidet, me ei ütle talle toimikuandmeid ja see on hoopis teistsugune intervjuu. Ja teo kohta on eriti oluline intervjueerida selliste kognitiivsete aspektide poolest, sellepärast, et väga tihti inimene ütleb niimoodi, et ta ei mäleta sellest üldse midagi, aga kui tegelikult hakata seda kognitiivset seisundit tagantjärgi nagu tuvastama ja küsitlema seal mingeid nüansse ja asju, siis selgub, et ta mäletab väga palju ainult, et mäleta tegelikult seda, et ta kedagi noaga lõi, mis ei ole ka nagu tõepärane. Nii. Ja kui me oleme need andmed nüüd kokku saanud, siis me analüüsime nii psühholoog kui psühiaater kogu andmestiku läbi, mitte et psühholoog teeks ainult testi. Teste me üldiselt ei kasuta praktiliselt üldse ekspertiisi puhul, sellepärast, et nendega ei ole võimalik tegelikult kohtus nagu saada, sest et siis küsitakse kohtus, näiteks kui meil on siin mingi 25-aastane punapäine meesterahvas, siis küsitakse, et kuidas on Eestis uuringute andmed 25-aastaste punapäiste meesterahvaste, kes on löönud kedagi noaga. Nii et tegelikult me seda ei saa neid kasutada. Ja ka varasemaid psühholoogilisi teste ei saa me kasutada sellepärast oluliselt või vähemalt peame väga kriitiliselt suhtuma, et me ei tea, kui hästi see test on tehtud, kuidas isikule on midagi selgitatud, kas ta on mingisugust rohtu saanud, kas ta teeb koostööd, tegelikult seda on harva märgitud seal uuringutes. Ja saame siis tuvastada diagnoosi klassifikatsiooni järgi ja eriti rõhutaksin seda häirete puudumistesse. Kas see peab olema tõendatud? Mitte ei ole nii, et lihtsalt mitte midagi ei olnud. See peab olema näha, et mitte midagi ei olnud. Ja nende andmete põhjal saamegi me siis hinnata seda seisundit tagantjärgi ja prognoosida, et mis sugune saab siis olema edaspidi.
see isiku seisund suure tõenäosusega. Mida rohkem meil on andmeid, seda paremini me saame seda prognoosida. Ja ühtlasi näeme me siis ka, et kui isikul on tuvastatud häire, mis on selle põhjustanud, milline on selle raskus, milliseid piiranguid ta põhjustab, kuidas seda ravile on allunud, hindame ka ohtliku ja agressiivset käitumist, seda soodustavaid tegureid ja olukordi, tegude raskust, ravi- ja korrektsioonimeetmete mõju. No, eriti teema on ekspertiisi puhul simulatsiooni teema, mis vajab väga, mille kohta on kirjutatud pikki monograafiaid ja see on väga keeruline teema. Aga noh, ma panin siia ainult ühe slaidi selle kohta, et häirete simuleerimine vajab siis süsteemset lähenemist ja tegelikult kogu sellest andmestikust siis otsitakse vastuolusid. Need tulevad välja just selle mikroanalüüsi käigus, kus on näha näiteks, et isik ütleb, et ta oli selline selle ajal, aga objektiivsed andmed meil on teistsugused. Tihti peale me näiteks näeme, et öeldakse, et isik ka vanemate on kinnitanud haigusjuhtlugudes, et ta ei käi üldse kodus väljas, ta ei saa üldse millegagi hakkama ja tegelikult, kui me võtame need andmed kokku, siis selgub, et ta käib üle öö varastamas kuskilt ja ajab asju ja müüb narkootikume ja teeb ei tea mida. Nii et muidu me ei saa seda tõendada. Mis puutub nüüd eetikasse, siis see on juba suhteliselt ammu on eristatud, et tegelikult eksperdi eetika on väga, väga suures vastuolus arsti eetikaga. Et ekspert ei kaitse uuritava huve, ei kriminaalega tsiviilmenetluses, et see võib kaasa tuua majandusliku kahju või juriidilise vastutuse ja et see antakse juriidilises kontekstis. Kui me nüüd vaatame tervishoiuteenust, siis me näeme seda vastuolu ka seadustes ja noh, kui me vaatame veel neid kvaliteedi tagamise nõudeid, siis seal lausa me peame patsiendi heaolu ja rahulolu ära teenima. Noh, kõik see ei ole sugugi eksperdi ülesanne. Kohtuekspertiis on sätestatud sellisel moel, et me peame tagama eksperdi uuringute igakülgsuse, täielikuse ja objektiivsuse. Need peavad olema tingimata andmetest järelduvad, mitte kuskilt laest võetud hüpoteesid ja ekspert vastutab selle eest kriminaalkorras. Kui me nüüd vaatame neid arsti ja eksperdi tegevusi, siis need ei ole konkureerivad arvamused. Tegelikuses põhjustavad nad sageli probleeme, sellepärast, et advokaadid vaidlustavad neid arvamusi ja kutsuvad ka raviarste kohtusse. Arstid ei ole ettevalmistatud võistleva kohtumenetluse tingimustes esinema ja advokaadid seal küllaltki kompavad oma protsessuaalsete võimete piire. Nii et nad võivad olla väga ründavad ja arstid tunnevad ennast selles situatsioonis halvasti. Aga kui sul ei ole see ekspertiisiarvamuse andmestik põhjalik, siis võite kindel olla, et advokaat laekub sinna mingi dokumendiga, mille kohta ta ütleb, et seda ei ole arvestatud ja sellepärast taotleb teie ekspertiisiakti tühistamist. Selleks, et need vahelt nüüd teadustada arstidele ja et eksperti tegevus on erinev, koostasimegi me siis 2015. aastal kohtupsühiaatri eetikajuhised. Need on leitavad siis meie kohtupsühiaatri ja psühholoogia ühingu kodulehelt ja põhimõtted on tegelikult ühised nii maailma psühiaatrite organisatsioonil, Ameerika psühiaatrite organisatsioonil kui Euroopa omal. Need punktid on tegelikult samad. Konfidentsiaalsus, see on siis, et juriidilises kontekstis võimalikust konfidentsiaalsusest tuleb siis kinni pidada ja selle kohta isikud teavitada, mis puutub nüüd siis ausus ja püüd objektiivsusele, see siis sisaldab selliseid
punkte nagu, et huvide konflikti vältimine selles mõttes, et ekspert ei ole raviarst, siis ongi nõutav, et on igakülgne andmestik, seal hulgas ka nii meditsiinidokumentid, karistused, isiklik kirjavahetus, töökäiku kajastavad dokumentid ja nii edasi ja nii edasi. Ja neid andmeid tuleb siis vajadusel täiendada. Siis on oluline vahetu intervjueerimine. Selleks tuleb kõik pingutused teha. Noh, postuumse ekspertiisi puhul see ei ole võimalik ja tegelikult kui kõik andmed on olemas ja isik keeldub, siis kohtu loal võib anda arvamusega ilma isikut intervjueerimata. Ja siis tuleb arvestada veel siis isiku kultuurilist ja etnilist päritolu, igasugu seksuaalset orientatsiooni, füüsilisi puudeid, religioosseid eelistusi ja nii edasi. Informeeritud nõusolek on siis isiku autonoomia ja väärikuse tunnustamise avaldus. Me reeglina intervjuul alati küsime isikult nõusolekut ja eetiliseks kompromissiks siis teavitame uuritavat nendest asjadest, mis siin siis loetletud on. Ma võib-olla jään äkki ajalisse jänni. Eksperdi kvalifikatsioon eeldab, et eksperdil on vajalikud eriteadmised, tema rolliga seatud seaduste, eetiliste vastuolude, ohtlikkuse hindamise, selle maandamise võimaluste ja ka ristküsitluse tingimustes kohtus esinemiseks. Tegelikuses, kui määrata ekspertiis haigla tohtrile, siis reeglina tal need eriteadmised puuduvad. Ja see on umbes sama, ma toon juristidele võrdluse, see on nii nagu kohtunik peaks üks päev olema protsessil advokaat, teine päev prokurör ja kolmandal päeval kohtunik või siis vaheldumisi osalema siis kas siviil või kriminaalmenetluses. Nii et tegelikult Eestis on see kvalifikatsioon tagatud ainult kutsetasemete ja kvalifikatsiooni raamistikuga on olemas kohtupsühiaatria eksperdi 7 ja 8 tase ja kliinilise kohtu- ja korrektsioonipsühholoogi 7 tase. Paraku neid inimesi, kes on suutelised neid nõudeid täitma, on umbes ühe käe sirmedel üles lugeda. Nüüd jõudsin siis selle lahendi juurde. Selle lahendiga on nüüd selline lugu, et kõik on õige. Et see tegelikult ütleb, et ekspert võib taotleda andmeid, aga et meditsiiniasutusel puudub kehtivas õiguses seaduslik alus temale nende dokumentide väljastamiseks. Seda olukorda asusime me lahendama täpselt 1. aprillil. Me olime kohtupsühiaatritega sel päeval koos, meil oli ühinüüritus. Ja mõtlesime siis kõik variandid välja. Siiamaani on siis lahendatud seda sel moel, et on võetud isikult nõusolek meditsiiniliste ja sotsiaaldokumentidega tutvumiseks. Aga ilmselt on aja küsimus, kui mõni isik soovib oma nõusoleku tagasi võtta hiljem või lubab valikuliselt oma dokumentidega tutvuda. Küsitav on ka nõusoleku küsimine isikult, kellel esineb raske psüühikahäire, kes tegelikult seda protseduuri ei mõista. Ja kuidas siis toimida postuumse ekspertiisi korral? Natuke pani, pöörasin tähelepanu sellele, et tumedaks tehtud alale seal, mis võimaldab andmete puudusele isiku panna haiglasse. See tähendab, tegelikult me võtame isikult vabaduse selleks, et mida me ei peaks tegema juhul, kui meil andmed oleksid. Et kumb siis on nagu prioriteet, et kas parem on vabadus võtta, kui andmed väljastada. Tõenäoliselt tegib ka isikuid, kes pole nõus lubama oma andmeid kasutada. Ja see suuresti saab olema see kontingent, kes loodab simulatsioonile. Kui nüüd dokumentatsioon pole ekspertile kätte saadav, siis ta ei ole võimalik ekspertiis teha. Õnneks on selleks olemas ka keeldumise seaduslik alus. Nii et sellisel puhul tuleb kohtul lähtuda oma siseveendumusest selle arvamuse
või otsuse tegemisel. Kuna mul on nagu päris laialdane vaade sellele kohtupsühiaatriale, ma olen konsulteerinud konsiiliumis Viljandi haigla sundravihaigeid ja töötan väikese koormuse ja konsulteerin ka vanglas, siis kui selline isik satub vanglasse, haigeisik, siis tegelikult vanglas on meditsiiniabi tagatud. Kui aga ta satub sundravile, ilma ekspertiisi tegemata ja tal tegelikuses haigust ei ole, siis mõne aja pärast selgub see haiguse puudumine isegi, kui ta simuleerib ja siis ta sealt vabastatakse, küll aga ei ole võimalik siis enam menetlust ennistada. Nii et sellised on siis kohtupsühiaatrite probleemid. Nii, aitäh! See nüüd lisas veel ühe klotsi siia. Küll natukene keerulisem, ma arvan, et need on sellised teemad, mida hakkavad lahendama kohtupsühiaatrid koos muu õigusvaldkonna spetsialistidega. Et tavarsti need väga palju ei puuduta, aga ma arvan, et see ülevaade oli väga asjakohane, et aru saada sellest, mis vahe on sellel, kas sa annad ekspertarvamust või sa oled raviarst. Et seda tasub siin rahutada. Nii, aga lippame edasi. Et nüüd mul on hea meel paluda siia esinema Kerli Kuldre, kes on siis Tartu Ülikoolist ja nii andmekaitse spetsialist, kui ma saan aru ka õiguspoole asjatundja, et võib-olla sa tutvustad ennast ise täpsemalt, aga juttu tuleb elektroonilisest haigusloost andmekaitse raamides. Palun. Tere ka minu poolt. Siin on küll kirjas, et jurist andmekaitse spetsialist, aga tegelikult nüüdseks juba personali poolel üle liikunud, aga andmekaitse spetsialisti kohuseid täidan nüüd ligi aasta. Siin esimene ettekandja Paavo Randma ütles, et arstid ja juristid oma vahel väga ei räägi. Et väikse naljana siin in-house juristid oma keskis naljat lävad, et ega kui juristid asjast ei tea, et siis ju ongi probleeme ei ole ja kõigil elu lihtsam. Et tegelikult see oma vaheline suhtlemine on väga oluline ja täiesti nõus sellega. Ja kuna siin kaks ettekannet on olnud siis andmete väljaandmise suunal, siis tegelikult samavõrra oluline on ka andmete vaatamine. Ja enne kui ma nüüd siin oma ettekande juurde lähen, siis ma küsiks kõigepealt, palun andke käega märku, kellel on ligipääs haigla infosüsteemile, et olgu see siis Ester, EHL, Liisa. Ja nüüd lubades täielikku konfidentsiaalsust ja kõik see siin jääb siia saali. Jah. Kõik jääb siia ruumi, siis ma saan aru. Palun andke käega märku, kes on natukene ekslikult haigla infosüsteemis andmeid vaadanud. No vaatame, kas ma saan seda tulemus siin oma ettekande jooksul muuta. Väga hea, vaatame. Haigla infosüsteem, üks kõik, mis see siis kuskil kasutusel on, näiteks Lõuna-Eesti, on täieliku DHL-i poolt ära valutatud. Tegelikult on ju täielik tervise andmete, väärtuslike andmete selline kullaauk. Ja seal seid andmeid saab potentsiaalse kasutada nii palju kasuliku ära tegemiseks. Ja näiteks kliinikum on kolme põhitegevusega ju ravi, õppe ja teadustöö keskne asutus ja kõik see, mida me oleme EHL-i kogunud, see on ääretult väärtuslik. Näiteks siis, olgu see siis ravitöö, mis on see kõige põhiline õppetöö, mille käivad praktikandid, residentid ja need asi. Lisaks teadus, kõik need rahvusvahelised teadusprojektid, asutuste vahelised Eestis, need teadustööd ja uuringud, mida kõike tehakse, kõik see kogutud andmestik annab väga palju juurde, selle pinnalt on võimalik innovatiivselt kaugele jõuda, aga kõige selle potentsiaali
nii-öelda rakendamist ja elluviimist takistab või ei saa öelda, et takistab, aga natukene piirab selline asi nagu andmekaitse. Ja olen kuulnud selliseid mõttevahetusi ja argumente, et arst püüdlikult vastuvõtul ise sisestab patsiendi andmeid haigla infosüsteemi või siis tema abiline õde teeb seda tema eest, kirjutab kogu pika jutu epikriisi, et miks ta siis seda kasutada ei või. Et lihtne vastus on see, et tervise andmed nagu ka ülejäänud isikuandmed on tegelikult iga inimese enda omand. Ja inimesel, ehk siis andmesubjektil peab olema ülevaade ja teadmine, mida tema andmetega tehakse. Et kui on andmed antud vastuvõtul tervishoiuteenuse osutamise eesmärgil, siis on ju ka loogiline, et neid kasutatakse selleks. Ja kui soovitakse minna järgmise eesmärgi juurde, näiteks siis kuskil õppetöös või konverentsil või teadustöös neid kasutada, tuleks ka teha siis vastavad sammud, kas siis eetikakomitee kooskõlastus, nõusolek, kõik muud sellised etapid. Igal juhul peab olema õiguslik alus isikuandmete töötlemiseks. Ja nüüd minu ettekanne tegelikult teooriale väga ei keskendu. Ma olen nüüd andmekaitse spetsialisti ametis olnud aasta. Selle jooksul olen saanud päris hea ülevaate eksimustes, mida tehakse siis haigla infosüsteemi kasutamisel. Ja täna ma toongi teile siin pigem selliseid elulisi ja praktilisi näiteid, et kuidas ja kas siis tahtlikult või tahtmatult võib selline väike eksimus sisse tulla. Slaidi unustasin ka vahepeal vahetada. Räägin teile neljast erinevast suhtevahekorrast. Esimene neist on, kui vahetu juht vaatab töötaja terviseandmeid, ehk siis osakonna juhataja vaatab näiteks tema kollektiivi või meeskonda kuuluv arsti andmeid. Põhjuseid on mitmeid. Põhiline näiteks, mis ma ise enda praktikast olen kuulnud, on selline, et töötaja on hästi pikalt olnud töövõimetuslehel. Tegemist on sellise jätkuva probleemiga. Ja teatud hetkel tööandja, ehk siis vahetu juht, täpsemini, mingi hetk enam ei usalda. Tahab kontrollida ja kui saab jälle hommikul sõnumi, et ma täna tööle ei tule, et ma olen haigestunud, et siis tihti võib-olla näpud sügelevad, et läheks kontrolliks, et mis tal siis viga on või kas tõesti on tervis nii kehv, et ei saa tööle tulla. Tegelikult seda teha ei tuhi. Ja vahetul juhil on instrumentiks ainult siis töötajale või arstile väljastatud töövõimetusleht. Ja töötaja ehk arsti edasi antud teave oma haiguse kohta. Põhjust nagu teada tegelikult ei tohi. Ja teine variant on, et töötajal ei ole töövõimetuslehte välja antud, aga tööle ta ei tulnud. Ja siis vahetu juht tahab kontrollida, kas tegemist on tööluusiga näiteks. Või äkki on ta haiglasse sattunud ja ei saa teatada, et ta ei saa tööle tulla. Ja kõige kehvem on olukord, kus vahetu juht läheb huvi pärast või natukene pahatahtlikult ja vaatab, et äkki leiab sealt midagi, millele tuginedes töösuhe lõpetada. Et see ei pea tegelikult ise kuskilt välja paistma kirjalikult, kas siis põhjusena või kus iganes, aga lihtsalt, et see kogemus näitab, et sellised asjad lõpevad kohtuvaidlusega. Nii ja järgmine on nii. Vabandust. Kui kolleeg vaatab kolleegi andmeid, ehk siis arst teise arsti. Enamasti on selleks põhjuseks uudishimu või varasem konflikt töötajate vahel. Mis iganes selleks põhjuseks on, need näiteid tegelikult elust esenesest on väga palju võimalik tuua. Andmekaitse spetsialistid vastavad üldiselt teabenõuetele muuhulgas muidugi. Ja kui haigla saab teabenõude, et paluks väljastada logid või paluks selgitada, miks on see arst minu terviseandmeid vaadanud, siis seda tuleb teha.
Ja minu lauale on ka jõudnud päris mitu teabenõuet sellises formis, et kuulsin tööl, töökeskkonnas infot minu terviseandmete kohta, mida mina ise ei ole väljastanud. Et selline info läheb väga kiiresti levima ja tegelikult on aja küsimus, mille see siis andmesubjekti enda nii välja jõuab uuesti. Ja need logid tegelikult näitavad ära väga täpselt, et kes mida ja kuna on vaadanud. Lõuna-Eesti haiglate seas tegelikult, kuna meil on üks ühine EHL seal, siis kliinikumile laekub neid teabenõudega teistest haiglatest. Et kliinikum kui väike sellise infotehnoloogilise kontserni nii-öelda juht haldab neid logisid ja kõik see käib läbi minu laua. Ja tegelikult tegemist on üsna levinud juhtumiga. Aga kõik põhjused ei ole alati sellised negatiivsed. Võib-olla on kolleeg läinud koju ootama, kuna laps sünnib. Ja siis teised hea tahtlikud kolleegi kontrollivad, et äkki nüüd on juba see tähtis päev kätte jõudnud. Tahaks kingitust teha või siis tahaks õnne soovida. Et kõik ei ole alati negatiivne, aga see puhtsüdamlik hea soov võib viia väikese eksimuseni. Ja mis on kõige võib-olla, tea kas kõige levinum, aga üks kõige olulisemaid vahekordi enne, kui töötaja vaatab siis oma pereliikmete andmeid, ta vaatab sõprade või tuttavate andmeid. Üks näide on, kui töötaja või arsti täisealine laps sattus haiglaravile, viibis teises osakonnas. Ja siis arst läks haigla infosüsteemi, vaatas haiguslugu ja kirjutas kummalt poolt sinna juhiseid ja kuidas võib-olla arst või teine arst siis peaks tema last ravima kõige paremini, et võib-olla ta oligi asjatundja ja teadis väga täpselt, aga jah, see on ka selline natukene lubamatu käitumine. Ja tegelikult sama tähelepanu tuleb pöörata ka patsiendi otsimisele tegelikult ja kui sa otsid nimepidi, et siis on eksimused kerged tulema. Et üks näide on, kus töötaja vanaema oli haiglaravil ja otsis nime järgi, aga juhtumisi oli ka sama nimeline patsient olnud süsteemi sisestatud ja kogemata avas siis selle teise inimese haigusloo. Et isegi kui ta sellest eksimusest kiiresti aru saab, siis tegelikult on ta juba kahe inimese haiguslugu vaadanud natuke lubamatult. Et selline õigustamine sellest vaatenurgast, et tegemist on minu lähedase või pereliikmega, et siis ma ju võin vaadata, et see väga ei päde. Ja see nime järgi otsimine ja see sarnasus tegelikult on viinud ka olukordadeni, kus otsitakse nime järgi, kontrollitakse võib-olla isikukoodi algust, aga lõppu ei kontrollita ja siis sisestatakse vale inimese alla terviseandmeid. Nagu siin on ka üks näide oli, et vale info sattus epikriisi. Et siis sealt saab alguse see pikk teekond epikriisi andmete parandamiseni. Ja siis üks hea näide on mitte küll arstiga seotud, aga registratuuritöötaja, kellel on ka samuti juurdepääs haigla infosüsteemile. Ja pereliikmetega selline vahetu suhtlemine ja abi osutamine, see võib tegelikult ka kätte maksta. Et üks juhtum oli, kus abikaasa poolne pereliige palus aega broneerida. Hiljem siis läksid seal suhted natukene risti. Ja meie saime siis teabe nõude, miks on selline inimene. Nüüdseks juba siis ma saan aru, endis abikaasa õde minu andmeid vaadanud. Et selle puhul me lõpuni ei saanudki aru, et kas seal tegelikult siis see patsient ka palus andmeid vaadata või oli tegelikult tegemist paha tahtliku teabe nõudega. Et seal jäi asi natukene segaseks, aga tasub ikkagi suunata pereliikmega
ametlike kanaleid kasutama. Et mõtle küll, et kõik on hästi, aga ei tasu. Ja siis, nagu siin slaidil näha on, jõulukaart. Et see on ka tavaline, kui kontrollitakse lähedaste kontaktandmeid, telefoninumbreid, aadress, mida iganes. Et jõulud on tegelikult tulemas, et ärge siis haigla infosüsteemi kasutage. Panen südamele. Ja siis võib-olla, mis on see kõige... Kui kõik need eelmised on lihtsamini seletatavad või arusaadavad, siis see, kui kas ja kuna võib patsientide andmeid vaadata, et see võib jääda natukene segaseks. Et eluline näide. Arst on tööl üheaegselt kiirabis ja on tööl haiglas. Temal on, ütleme, ühel päeval on kiirabis valve, toob haiglasse patsiendi. Ja ise on võib-olla mõttes või noh, ei osutanud tervishoiuteenust, pannud võib-olla diagnoosi ja järgmisel päeval on tööl siis haiglas. Ja siis ta mõtleb, et tahaks teada, kas see diagnoosi ja kas see osutatud abi oli ka asjakohane, kas see kõik oli õige või mis selles patsiendis sai, tunneb loomulikult muret. Ja ligipääs on ju haigla infosüsteemile. Et siis... tahaks kontrollida. Ega siis vaatab ise või palub kellegi teisel vaadata. Et selline teadmis või vaatamisvajadus on väga hästi tegelikult arusaadav. Ja aga see andmevahetus või infovahetus, see peaks olema kuidagi kahe asutuse vahel juriidise korrektselt ära lahendatud. Et üks selline võimalik lahendus on, ütleme, iganädalane kliiniline konverents kiirabi ja haigla vahel, kus arutatakse siis anonymiseeritul kujul patsientide ravikäsitlust ja mis ühest või teises patsientist sai. Aga tegelikult on täiesti aru saadav, et miks keegi läheb andmeid vaatama, kui enda patsient on, aga lihtsalt teise asutuse tööl juures. Mis nüüd laiadased huvi pakub, mis väga hästi levib, ja mis ka sotsiaalmeedias väga palju tähelepanu saab, ongi siis igasugused fotod, kuulsad patsiendid, võib-olla ka videod, mis nüüd ei ole haigla infosüsteemiga küll seotud, aga väga hea näide on, kui mingi aeg tagasi läks sotsiaalmeedias levima patsiendi keha õõnsusest eemaldatud mannekini käsi. Et see sai väga palju, mõistetavalt väga palju ka tähelepanu. Ja kindlasti on väga huvitav, kui haiglasse satub keegi kuulus inimene. Ja me saame siin tuua näiteks kaks poliitikut, Mart Laar ja Edgar Savisaar, mis päädisid siis töölepingute lõpetamisega tegelikult. Et inimesed läksid infot vaatama huvi pärast ja Mart Laari juhtumil kaks inimest jäi tööst ilma ja Edgar Savisaare juhtumi puhul üks inimene. Et need on need kurvemini lõppenud juhtumid. Ja mis on ka võib-olla praktikas selline tihti ette tulev olukord, kus teise haigla arst palub siis vaadata muus asutuses töötaval arstil patsiendi haiguslugu, konsulteerida, anda oma hinnang. Et täna on see küll lahendatud väga hästi e-konsultatsiooni võimalusega, aga varasemalt oli siis tegelikult natukene segane ikka see, et miks on üks või teine arst kuskil teises haiglas, kus ma pole viibinud, minu on meid vaadanud. Et ise kui e-konsultatsiooni võimalust ei kasuta, siis tuleks tegelikult see konsultatsiooni andmine dokumenteerida haigusloos. Ehk siis, mida ma tahan öelda, need rikkumised ja need eksimused, mis tulevad andmete vaatamisel sisse, need ei ole alati pahatahtlikud, need võivad olla kantud puht südamlikus soovist aidata. Aga igal juhul tasub meeles pidada, et need rikkumistel võivad siis olla kas raskemad või kergemad tagajärjed, kas siis hoiatus, võib-olla peate kahju hüvitist maksma, võib-olla sekub ka andmekaitse inspektsioon.
siis saab asi rohkem tähelepanu. Või siis tõesti ongi, et kas jääd oma juhi kohast ilma või siis lõpeb tööleping. Et igal juhul tasub mõelda. Ja tegelikult ma ei tulnud teid siia tegelikult hirmutama. Et võib tunduda, et tegelikult neid reegleid ja piiranguid on rohkem kui õigusi. Aga põhiline reegel on ju see, et kui sul on neid andmeid, terviseandmeid vaja näha oma tööülesannete täitmiseks, siis sa neid ka pead nägema. Ja no, näiteks laborispetsialistid, kes teevad siis ülegenoomseid või mis iganes need tervisealased terminid on, et mingid analüüsed, neil on paratamatult vajalik kogu patsiendi kohta käiv info, kogu see tervikpilt, et seda peab ka siis nägema. Ja siis muidugi, kui on tegemist enda patsiendiga või on siis pöördutud konsultatsiooni saamiseks, on konsiiliumiga tegemist. Või siis, kui patsient on annud oma nõusoleku, kui tahate ettekannet teha või tudengid õpetada või ja patsient seda lubab, siis võib teha. Ja ennist mainisin logisid. Iga kord, kui ma andmekaitsest räägin, siis ma kasutan juhust logide teema käsitlemiseks. Et kui räägida haigla infosüsteemist, siis need logid on haiglale endale nähtavad. Samas on meil ka tervise infosüsteem, ehk digilugu, mis on ju igale inimesele kätte saada eesti.ee portaalist. Igaüks võib minna ja kontrollida, kes on tema andmeid vaadanud. Ja tegelikult haiglatel on seaduses tulenev kohustus siis fikseerida ära, et kes andmeid vaatas, mis andmeid vaatas, ehk siis haigusloo täpsusega, mida vaadati ja millal vaadati, siis kuupäeve kell aeg. Ja nagu ma mainisin, haiglatel on ka kohustus need logid välja anda, kui patsient peaks teabenõudega pöörduma. Ehk siis, kui logidesse jookseb sisse mingisugune tundmatu nimi, on igal ühel õigus küsida, et miks see inimene minu andmeid vaadanud on? Ja haigla peab olema siis suuteline selle ära põhjendama. Et võib-olla täna ka, kui te koju lähete, siis kontrollite, kes on andmeid vaadanud või mis eesmärgil või. Et minu ettekonna oli selline lühike ja lõpetuseks küsin uuesti nüüd, et anke käega märku, et kes on vaadanud natukene ekslikult andmeid haigla infosüsteemist. Natukene võib-olla rohkem, jah. Aga aitäh teile! Mulle ettepanek, et võtame küsimus pärast. Et me oleme nii kui nii jõudnud, aga me oleme muideks väga täpselt ajas. Ma väga tänan väga konstruktiivse suhtumise eest, et me saime otsad ilusti kokku. See on alati juhataja sellukene suur enn, kui kohvipausi läheb ikkale. Meil on aega pärast. Siis võtame küsimused, kommentaarid, arvamused ja kõik muu. Et meil on kohvipausi aega pool tundi. Olge kena, tulge siis ikka tagasi. Siis tuleb veel üks ettekanne ja siis me saame diskuteerida kõikide ettekandjatega. Aga head kolleegid, lugupeetud kuulajad, kõik, kes te siin olete, meil on jäänud veel üks kandev ettekanne ja siis saab palju küsida ja arvamust arvaldada. Ja mul on hästi hea meel, et tegelikult patsiendi pool on meil ka esindatud täna. Et Kadri Tammepuu, ole hea, sinul on nüüd võimalust rääkida, mis patsiendid arvavad. Tervist! Mul on ülimalt hea meel, et ma olen sellise väga austust vääriva seltskonna ees ja natuke õudne on alati ka, kui nii palju arste koos on, nad kohe diagnoosivad, mis haigused mul on ja loodetavasti ei pane nad seda kirja. Aga kui Katrin Helmet mind kutsus täna siia rääkima, siis tegelikult see andmete kogumine ja arstiga rääkimine ja siis nende andmete edasi liikumine on väga paljude inimeste jaoks äärmiselt oluline küsimus. Ja meil kohe juttu jätkuks kauemaks ja nii ma ütlesin suhteliselt kiiresti jaa. Ma ütlen ära ka need disclaimerid, et minust täna valesti aru ei saaks.
Et esiteks peale patsientide liidu ma igapäevaselt töötan Postimehe ajakirjanikuna. See tähendab, et kui ma kuulen siin täna midagi sellist, mida ma ajakirjaniku kõrvad ei peaks kuulma, siis ma sellest ei kirjuta. Siis teiseks ma olen väga tehnoloogia usku inimene. Et ma kindlasti ei arva, et digilugu on midagi väga halba või et andmete kogumine on midagi väga halba. Ma täna lähtun sellest, mida me räägime või millega, mille poole, või tähendab, millega meie poole patsientide liidus pöördutakse, mis on inimeste mured. Ja võib-olla siis ka kolmandaks see, et me võiksime, tõesti üks viimane ettekanne, mis siin oli, et me võiksime nagu omavahel võib-olla avatumalt nii patsientide arstid kui ka riik siis rääkida sellest, mis on patsiendi andmed ja mis nendega tehakse. Ajakirjandusel tõsi on siin oma osa, nagu ma juba siin vaheajal kuulsin. Nii, et vaikin sellest, mis ei tohi levida, võib-olla selline lause osa nende inimeste puhul, kes on arstid, kes teavad, mis on Hippokratese vanne. Nemad kindlasti tunnevad selle lause osa ära ja võib-olla siis sellest arsti saladuse pealkirjast sai mul see tänane ettekanne pealkirjastatud. Need inimesed, kes on Hippokratese vannet lugenud, see on siis juba 12. sajandi algtekstis, siis tõesti, mis ei tohi levida, sellest tahan vaikida ja kõiki neid asju käsitleda kui saladus ja on selline imetabane põhimõte ja mis siis juhtub, kui ma seda ei tee, et siis tabagu mind see, et minust ei peeta lugu. 2009. aastal siis Tartu Ülikooli arstiteaduskond uuendas seda arstivannet, millega teie lugupeetud arstid olete kindlasti kõik vägagi kursis. Ja seal tekis üks selline siis saladuse hoidmise koostusele, tekis üks selline võib-olla väike tagauks, et miski ei saa mind sundida oma uskusi kasutama arsti eetika põhimõtete vastu. Ja arsti eetika põhimõtted siiski ajast natukene muutuvad. Et siin siis ütleme nii, et patsiendid vaatavad siis niimoodi huvitatud pilgul, et kuhu poole see arsti eetika liigub. Nüüd aga, kui patsient natuke mõtiskleb selle üle, et temal on väga tähtsad andmed ja mõned nendest on ikkagi väga salajased, et kus, mis nendest andmetest siis saab, siis kui keerata see sama patsiendi ja arsti suhe nüüd patsiendi vaatesse ja vaadata siis seda inimese silmadega, siis kohe kui patsiendil tekib kahtlus, et need andmed, mida ta arstile avaldab, võiksid liikuda kusagelt edasi, siis ta hakkab vägagi kaaluma, et kas ta äkki ei peaks vaikima. Ja teine koht, kus patsient ilmselt natuke mõtleb ja aga saab ka kontrollida, mis on võib-olla lihtsam variant, on see, kui digiloos siis neid andmeid, kas siis, mis on üles kirjutatud, et kas neid siis nagu jagada või mitte jagada, siin tal on teatud tööriist, aga nagu, noh, ütleme, arstid teavad, mitte lõplik tööriist, et on alati jälle väiksed tagauksed, kust on võimalik neid andmeid, kuidas ma ütlen, neid kuidagi tuletada ja seda patsient loomulikult kardab. Ehk et võib-olla see suhtlus on siis mitte täna, no ta on jah kahel suunal, et nii patsient arst ja siis mis saab nagu teiste arstide ja spetsialistide suunal nendest andmetest ja siis ka väljapoole süsteemi minek. Ma korra teen väikese tagasivaate sellesse, milline oli e-tervise regulatsioon siis, kui ta vastu võeti ja milline ta on täna. Et teatud põhimõtted on loomulikult jäänud samaks, et nagu te mäletate, siis nii patsient kui arst loomulikult peavad andmetele ligi pääsema, üks lausa paneb need kirja ja siis on võimalik vaadata nendel neid andmeid, kellele nad on vajalikud. Aga lisaks siis aastate jooksul on patsiendi andmetele ligipääs oluliselt laienenud. Ja arusaadavatel põhjustel tervishoid areneb ja tahetakse meile pakkuda inimestena paremat teenust. Aga paratamatult toob see pähe igasugu mõtteid. Sest noh, mida rohkem inimesi, seda rohkem kuritarvitamise võimalusi, kui nii väga otse öelda.
Ja teine pool võib olla siis, kes alati tekitavad sellest nagu mõtlema panemise efekti on see, et lihtsalt mitte ainult siis tervishoiuspetsialistid, vaid ka ametnikud võivad pääseda andmetele ligi ja nende eest just kui seaduse järgi ma ennast patsiendina just kui kaitsta ei saa, kas siis ise või siis tervishoiuteenuse osutaja abiga. Ja meile tundub patsientidena, et ka need, kes siis on, me nimetame neid ametnikeks, seal on loomulikult igasugu asjamehi, kes pääsevad digiloos andmetele ligi, et neid nagu tuleb ka nagu meie arvates ajas juurde. No, näiteks haigekassa tahab kontrollida, et kas arstid ikka teevad oma tööd rahalises mõttes korralikult ja loomulikult selle kontrolli käigus nad näevad ka patsiendi andmeid. Ütleme näiteks, kui meil tuli siin korona, siis hakkasid ka patsiendi andmed ikkagi liikuma vabamalt just kui meile tundus välja poole seda süsteemi. Ma ei ole siin juristeks ole, et kui ma mõne termini kaiksin, siis palun antke mulle andeks. Ja mis on võib-olla ka niimoodi organisatsiooniliselt muutunud siis 2009. aastast on see, et kui e-tervis alustas, siis ta oli avalik õiguslik e-tervise sihtasutus. See tähendab, et seal peale riigi olid ka osanikuks olid või asutajateks olid haiglad ja kui me vaatame, mis on saanud sellest andmekogust ja sellest andmehaldajast praegu, siis see on puhtalt riik. Ehk et mõnikord meile inimestena tundub, et selline sihtasutus, mille juhtkond peab igat väga täpselt vaatama, millised andmeid ja kellele ja mis asjaoludel ta jagab, on meie jaoks selline turvabarjäär versus siis see, et inimesed, ütleme nii, et riik on riik nende jaoks ja ei saagi täpselt aru, millal, mis andmed liiguvad, ehk et võib-olla see ei ole nii nähtav inimestele, et kust siis mingid andmed just kui liikuma pääsevad. Nii et kokkuvõttes võib öelda, et seaduses meile tundub, et on järjest rohkem erandeid, mille puhul siis just nimelt inimese nõusolekuta neid juurdepääsu õigusi tema andmetele antakse juurde ja tundub, et ka neid andmeid kasutatakse, mis ju isenesest ei ole loomulikult halb, aga paranoikutele on see siuke teatud ohutuli. Vaatsin ka veel seda 2009. aasta seletuskirja selle pilguga, et püüdes meenutada, et mis tollel ajal oli ja seal olid mõned toredad põhimõtted, mis ma panin siia kirja, mis minu arvates väärivad ikkagi mäletamist. Et nimelt toona räägiti sellest, et kui me otsustame kasutada riigina andmeid millekski muuks kui lihtsalt patsiendi ravimiseks, siis tuleb mõelda, kuidas seda hirmu nagu ohjata, ehk et kuidas siis minimiseerida seda riive intensiivsust. Toona siis oli seal tõepoolest see, et andmeid peab saama patsient lukku panna või siis, et nõuet andmete töötlemiseks tuleb võtta alati eetikakomitee eelnev hinnang. Praegu teatud olukordades seda enam vaja ei ole, vaid see on seadusest ette nähtud, et võib neid või teisi andmeid kasutada. Siis selline, meil väga tihti põhjendatakse igasugu muudatusi vajadusega, et rahvatervis tuleb parandada, aga seal oli selline tore mõte, et rahvatervis ei ole siis eesmärk ikkagi iseeneses, vaid tuleb ikkagi vaadata seda teemat natukene ka üksikisiku vaatevinklist. Ja siis oli seal seletuskirjas ka väga ilusasti välja toodud see mõte, mis tegelikult ka aegajalt ju realiseerub. Ilmselt olete ka märganud, et patsient siis tegelikult kaalub, et kas ta peaks minema arsti juurde, kui tal on selline võib-olla kergelt natuke nagu tema arvates piinlik probleem. Ja kui tundub, et sellega saab elada, siis võib-olla ikkagi ei lähe. Sest mine tea, eks ole, et äkki see arst ikkagi väikses külas räägib seal naabrinaisele või keegi kusagil veel saab teada, eriti kui sa oled kuulus või rikas, või et siis just kui sul ei tohikski olla mingeid probleeme. Ja need põhjused, neil ei olegi mõtet nagu arutada, et kus nad tulevad, et nad on lihtsalt inimeste peades tekivad
vastavalt sellele, milline on olnud inimeste elukogemus varasem ja nad on üpris irratsionaalsed ja noh, muidu ei olekski sellest ju midagi, aga tihti see tagajärg ei ole mitte ainult inimese jaoks kehv, vaid ka tegelikult süsteemi jaoks, sellepärast, et noh, hiljem tulles selle sama terviseprobleemiga võib see olla juba kallim ühiskonnale ravida. Mis mulle väga meeldis oli see, et see oli üks ometi üks seletuskiri, kus oli kirjas, et meie patsientidega arutasime seda asja ja meile tundus, et see patsientide idee või mõte, et see tuleb panna ikkagi, põhimõte tuleb panna seadusesse, ehk et noh, seal oli siis toodud siis seadusesse sisse selline säte, et erandina võib arst tähtajalise piirangu seada andmete digilukku saatmisele, et tagada patsientile siis eelnevalt see vajalik nõustamine ja selgitused ja nii kaua siis saab andmetega tutvuda ainult tervishoiuteenuse osutaja juures ja siis hiljem, no ütleme, muutub ta avalikuks teistele. No ütleme nii, et väga tihti just ei ole seaduseelnõudes selliseid punkte, et meie patsientidega arutasime. Ja nüüd me jõuame selle väikse tagaukse juurde, et need patsientid, kes, no, kellel on tugevam ja suurem tõsisem kogemus tervishoiusüsteemis, need tegelikult teavad, et jah, et on teatud andmed, mida ei saa tervishoiutöötajale sulgeda ja ei saa ka haiglale või mõnele institutsioonile sulgeda, et noh, näiteks need viimase 3 kuu ostetud retseptiravimid. Ma usun, et kui siin saalis näidata arstidele teatud valikud retseptiravimeid, mis on välja ostetud, siis väga paljud arstid saavad suhteliselt täpselt öelda, mis patsientil viga on. Et see on nüüd see koht, kus mõned siuksed eriti paranoilised patsientid jätavad ka ravimid nagu välja ostmata, siis kui isegi arst neile just kui on neid kirjutanud. Aga miks ma selle viimase 3 kuu visiidid tervishoiuteenuse osutaja juurde välja tõin, et miks need on aegkriitilised andmed? Et minu juhtus selline lugu, et kui oli vaja pääseda kunagi, siis oli see vist juba 1,5 aastat tagasi, vaktsineerima koroona vastu, siis minust oli saanud üle öö krooniliste haigustega patsient. Ja mina pääsesin, mul oli kohe suur silt, et mina olen eelisjärjekorras, aga enda arvates olin ma täiesti terve. Ja küll ma siis mõtlesin, et huvitav, et kuidas mina sinna sattusin, sinna nimekirja. Et noh, ilmselt onupoja poliitika see kindlasti ei ole, aga lõpuks mõtlesin välja, et ma olin käinud nimelt perearsti juures ja mulle oli kirjutatud mäestiku haiguse vastu igaks juhuks kaasa võtmiseks välja prednisolontablette. Ja siis arvuti ilmselt arvas, et või keegi siis arvas, et ma olen siis tõsiselt haige inimene. No ma ütlen ausalt, et ma ei läinud eelisjärjekorras vaktsineerima, sellepärast, et mulle tundus, et last lähevad teised. See oli veel see aeg, kus vaktsiini oli vähe. Aga no lihtsalt siuke hea näide, et andmed võivad tekitada ka segadust ja nende kasutamine võib tekitada ka segadust. Võib-olla siis kokku võttes, mida patsientid näha ei tahaks, et patsientid ei taha nagu näha seda, et arst oleks kohtumõiste. Ta tahab ikka, inimene tahab seda, et arst oleks ravija, arst oleks aitaja. Ja meile tundub aegalt just nimelt nende õiguste laienemisega, mille kohta me ei kuule, kas see, noh, et millistest kaalutlustest lähtuvalt siis otsustati, et keegi peaks mingid õigusi meie andmetele juurde saama, et neid kaalutusi me ei kuule, siis meile tundub, et arstid just kui peaksid andma meie andmeid välja igale poole ja kõigile, no ma natuke utreerin praegu, eks ole, et mis siis sellest arstist saab, et arst ei peaks tegelikult no, siin seda otsustama, et kas ma patsientina olen pätt või mitte. Ja meile tundub, et noh, mujal õigusruumis, noh, ma räägingi seda, mis rahvas räägib, eks ole, et on õigus veel siis see mõte, et inimeste kohta võivad andmete ütlustest keelduda siis preester, arst ja jurist ja me väga tahaksime, et tervishoius jääks ka nii. Keda siis häirib kõige rohkem see, et noh, tõesti, ma usun, kui teil on kodus vanaemad, vanaisad, kes on 80-90 aastased, siis
ei ole vist probleemi nendega, et neil on suhteliselt üksteist puha, mis haigused neil on, kes nendest haigustest teavad, pigem nad ise lähevad igaühega rääkima, et kuulge, et äkki te oskate mida aidata, et mul on sellised ja sellised ravimid, aga need on siis need nooremapoolsed patsiendid, kellel on hästi palju ikkagi nende arvates kaotada siis, kui nende info lekib. Ja eks nad siis valivadki seda strateegiat, kui neile tundub, et midagi on nende andmete jooksuminemisega katki, siis kas ma olen siis üldse vait või siis räägin on nendest asjadest, mis mulle tunduvad, et ei ole väga, väga olulised ja võib-olla lähen siis ka kusagile, ma ei mõtle siin nurgatagust arsti mõttes nüüd seda, et ma lähen kusagile mitte arsti juurde, vaid see, et sõidan teise linna, või et ma ei lähe suurde haiglasse, sest seal on kõik ikkagi väga, seal on ikka väga palju töötajaid, et ma lähen näiteks mõnda väiksesse kohta. Siis mulle ikkagi tundub ka, et ma sellises võib-olla, ütleme, tasulises kohas võib-olla, äkki minu andmetega käiakse paremini ringi. Et võt sellised on inimeste mõtted peas, et ja neid põhjuseid on väga erinevaid, igaühel täitsa erinevad põhjused, miks siis ei taheta arstiga võib-olla rääkida. Nüüd toon mõned elulised näited ka, et kus meile tundub, et see digiloo kasutamine ei mõju alati inimesele hästi. See üks näide siin, et arsti tõendamata hüpoteesi kasutab teine arst ravimisel kui fakti. Ja siin näide näiteks see, et inimesel oli pandud välja hüpoteesina, et äkki tal on depressioon, ja teine arst siis loobus mingite uuringute tegemisest sellepärast, et ilmselt inimene ikkagi mõtlebki need asjad välja. Pärast tuli välja, et nii tegelikult need asjad ei olnud ja oleks pidanud ikka need uuringud ära tegema, aga seda tegi siis juba teine arst ja teises haiglas. Või et arst lähtub ravimisel enne kohtuotsus süüdistusmaterjalidest rohkem kui haige jutust. Sellised asju tuleb kahjuks ette, kui siis see, kes süüdistab, sõna otses mõttes valetab, eks ole, et seal üks naine ütles, et mees peksab teda kodus, aga tegelikult tuli välja, et naine tahtis maja endale saada ja tahtis meest panna sunni ravile. Ütleme, et need asjad õnneks ka ei läinud päris nii, et see mees ikkagi sinna sundravile ei läinud. See on hästi sage. Seda ma usun, te kõik näete oma igapäevases praktikas, kus patsient tuleb teie juurde, ütleb, et kuulge, et me ei rääkinud üldse nendest asjadest visiidil. Aegajalt on õigus teil, aegajalt on õigus patsientil, aga patsienti frustreerib see, et tema ei saa midagi muuta. Või siis arsti poolt dokumenteerimisel tehtud vead jäävad parandamata, et on kindlasti inimesi, kes on väga järjekindlad ja saavad sellega hakkama, aga uskuge mind, keskmine patsient ei saa. Siin viimane näide eelmist nädalast, et helistas naine, kes oli diabeetik ja ütles, et võt, et käsin perearsti juures ja mees tuli nagu järgmise visiidiga ja siis pandi minu diabeetiku diagnoos pandi siis mehele ja kui ta läks siis õiendama, siis arst ütles, et ei ole midagi, et nii seda keegi pärast ei loe. Lihtsalt elulised näited. Või siis tõepoolest, mis inimesi siis nagu natuke ka segab, on see, et arste üldiselt usaldatakse. On erandeid, aga ütleme nii, et arst on ikkagi meie jaoks iidol. Aga nüüd, kui igasugused kõik need teised ametimehed, keda me siin enne vaatasime, hakkavad ka kõiki neid minu terviseandmeid nägema, et neid võib-olla on kuidagi teisiti õpetatud ja äkki nad ei teagi midagi ametivandest ja ütleme nii, et tööandja käsud võib-olla ei ole neile piisavalt ranged käsud. Mis inimesi kindlasti häirib hästi on see, et kui haiguslukku kirjutatakse emotsionaalseid hinnanguid, näiteks patsient oli ärritatud. Ütleme nii, et me kõik oleme aegalt ärritatud, siis see ärritus läheb meil üle, aga see ärritatu, see fakt sinna just kui jääb. Või siis ülemäärane terviseandmete kogumine. See on ka, mis kui inimesed järsku tabavad, et ohoo, et ma kirjutan näiteks tervisedeklaratsiooni autojuhi lubade saamiseks ja minult küsitakse, et ega sul nahaaigusi ei ole. Siis mulle tundub, et see on natuke liiga. Ja kui seal juures oleks tõepoolest, et me küsime seda selle pärast, et võt see nahaaigus ei lase sul autot juhtida, siis inimesed saaksid aru. Siin on alati see selgituse pool ka.
mida siis inimesed see kogu sellest asjast arvavad oma peakestes? No ütleme, niisugune sage mõttekäik on see, et no mida rohkem ma maksan neid makse, seda rohkem inimesi pääsebki minu andmetele ligi ja mine tea, mis sellest kõigest lõpuks välja tuleb. Et no püüdku kuidagi hakkama saada. Siis andmed lekivad isegi, kui seda püütakse varjata. No seda usuvad ikkagi enamus inimesi, eks ole, et alati riik püüab midagi varjata. Aga no see andmed lekivad, see oli meil viimane juhtum, oli tõepoolest see, kui Terviseamet pidas korona testimise tulemustest ebaseadusliku andmebaasi ja see varastati lihtsalt ära. See oli see mingi 9100 millegiga isikud, kelle andmed läksid jalutama. Ja loomulikult see inimestele ei meeldi, kui nad siis sellest teada saavad. Siis neil tekib see reaktsioon, et noh, parem ei ütleks mitte midagi või et parem läheks teeks kusagil nurga taga neid teste. No õnneks nüüd nii ongi, et igaüks teeb kodus teste ja saab siis teada, kas ta on terve või haige. Aga jah, et ja siis järgmine etapp on see, et et näete, et seal ikkagi need andmed läksid jalutama, aga võt, et ma ei kuule, et kedagi oleks karistatud. Et mis siis toimub nagu? Ja kuidas minule siis heastatakse seda, et alati on keegi, kellele tundub, et ta on väga palju kahju saanud. Ja kuna siis oli lubadus, et Terviseamet võtab kahjusaajatega ühendust, siis see inimene muudku ootas ja ootas, et millal temaga ühendust võetakse, et ta saaks natuke rääkida sellest, kus ta tunneb, et ta on kahju saanud, aga no siiamaani ei ole võetud ja noh, tõenäoliselt ei võeta ka. Nii et need on sellised kohad, kus tekib ka sellised rahulolematud juurde. Ja noh, alati, nagu te teate, on ka neid, kellele tundub, et tuleb karistada kurjategijaid ja igasuguseid eksijaid rohkem ja need karistused on siis liiga leebed. No see sama, et kaotan töölepingu. Noh, kõrvalseisele tundub, no mis siis on, lähed teise kohta tööle ja mis sellest sul siis nii väga on. Et, aga sellest näed, sa vaatasid kellegi terviseandmeid. Lihtsalt kriitikat teha on alati väga lõbus, aga märksa raskem on, eks ole, siis püüda mõelda, et kuidas seda olukorda muuta. Ja võib-olla siis käiks mõned mõtted välja, et see sama nõusolekute andmine läbimõelduks. Et kas alati ikkagi peab uusi teenuseid, kuivõrd teile ei tundu tervishoiutöötajatena, arstidena, et võt see teenus õudsalt aitab nii paljusid inimesi ja mõtle, kui me seda teeme, siis neid saab, siis nii palju inimesi no, elavad paremini. Et aeg-ajalt on ikkagi vaja inimeste käest nõu küsida. Just nimelt selliste uute teenuste puhul, et kas sa tahad seda või sa ei taha, sest ühiskonnas on vähemalt sama palju inimesi, kes tahavad mingeid uusi teenuseid, kes tahavad, et need andmed töötaksid nende kasuks ja neid ei sega see, et võib-olla 10 inimest teab veel, et mis neil viga on. Siis kui tõesti neid õigusi anda kellelegi või uusi mingeid lahendusi pakkuda, siis tõepoolest ka patsiendi vaatenurgas kaalumine, et nii see on nagu see 2009 seaduse seletuskiri oli, et kus on tõesti kirjas, et näete, me siin rääkisime ja meile tundus, et see on mõistlik. Või siis ka see, et me rääkisime, meile tundub see, et see ei ole mõistlik nendel põhjustel. Kindlasti tahaks inimesed aru saada, et mis seal digiloos ikkagi olema peab ja mis mitte, et kas seal ikka sellised emotsionaalsed ettepanekud, et noh, see inimene, noh, ma ei tea, hilineb arsti juurde, et kas see koht on nagu haigusloos, et ma mõistan, et aeg-ajalt teid professionaalidena ajavad patsientid närvi, absoluutselt mõistan. Sest nagu te teate, siis kõik ju, kes teie juurde tulevad, on natuke häiritud, eks nad on haiged ja neil on paha olla ja nad ei käitu päris adekvaatselt alati. Aga ma arvan, see ongi see teie professionaalsuse koht, et kus võib-olla peaks seda mõtlema. Ja siis sellega koos käib kohe ka see, et kus siis see arsti märkmete koht on. Et ma mõtlen nüüd seda, et noh, võib-olla ta tahabki meelde jätta, et võt see Kadri Tammepuu, see on see, kes alati iljaks jääb, et võib-olla talle peaks saatma nagu kaks meeldetuletust või isegi elistama talle või no midagi muud, eks, et ta ei taha üldse sõeluuringul käia, et ma
noh, või ei taha neid ravimeid võtta, jälle tal on need välja ostmata see, eks ole. Et mõelda nagu, et kus on need kohad, võib-olla teil on need olemas, lihtsalt patsiendid ei tea, aga lihtsalt nad ei taha võib-olla digiloos, et nende kohta oleks see kõik kirja pandud ja mis ei ole otseselt diagnoosi põhine. Ja noh, ikka, mida inimesed ikka veel tahavad, on see, et oleks rohkem informatsiooni ja rohkem räägiteks nendega, et siis on võimalik ka midagi parandada. Nii et patsientide hulgas on siis selline mõte, et nagu mul vanaisa ütles, et pruuti on kerge leude ja rasse pide ja sõpra on rasse leude ja kerge pide. Et need tõesti, kes võib-olla ennast väga presenteerivad ja esile nagu, no, tõstavad, et võib-olla need ei ole alati kõige hinnatumad patsientide hulgas, et võib-olla need, kes vähem räägivad, on tihti peale sellised, keda rohkem hoitakse. No te näete seda selle järgi, et kus on siis nagu vabu aegu ei ole, et noh, need on siis need arstid, kes ilmselt on siis patsientide arvates heas kirjas. Aitäh! Suur tänu! Ma arvan, et me võiks niimoodi edasi nüüd minna, et me paluks kõik esinejad lavale. Ja siis me teeksime ühe väikese ringi ja siis me hakkame küsima ja arvamust avaldama. Et seal on kaks mikrofoni. Mina kontrollin, kelle käes, mis käes on hetkel. Ja saalis on üks mikrofon, et kes tahab saalist rääkida, siis palun ka kasutage mikrofoni ja see on ühe väga välejalgse neiu käes, kes istub kus? Seal. Et te vaatab ringi ja ümber nurga ka, et kes ajab käe püsti. Nii, aga siis ma paluks lugupeetud esinejad kõigepealt siis lavale. Ja siis vaatame, kuidas me edasi läheme. Nii, teie lahkel loal ma ise jään püsti, et siis ma näen natuke paremini. Et mul on selline esimene ettepanek, et äkki igaüks saab veel võimaluse öelda välja, kas midagi jäi südamele. Tavaliselt, kui sa ise ettekannet pead ja kuulad teisi ka, siis tekib igasugu mõtteid juurde. Aga ma alustan ise endast, siis te saate natuke aega mõelda. Et ma tahasin öelda, et mul on see arstisaladuse teema hästi südamelähedane, kuna ma olen pidanud seda nägema väga erinevatest vaatenurkadest. Kõige rohkem on mind õpetanud see, et ma olin ühe rahvusvahelise monitooringu kehandi liige ja ekspert pea 20 aastat, mis kontrollib vanglaid. Ja üks oluline asi seal on ka meditsiini nagu kontrollimine ja selle hulgas ka see, et kui võtas peetakse kinni nagu patsiendi õigustest, just puht juriiliselt üks, et on see sama see patsiendi saladus ja ka see, et kas see inimene saab piisava ja kvaliteediga ravi ja nii edasi. Ja see on selles mõttes hea kontekst, et kõik arvavad, et noh, kõikagi süüdi mõistetud, eks ole, ja noh, et nii kurjategijad ja mis see arsti roll seal võiks olla. Et üks minu kogenum Šveitsi kolleeg kunagi ütles väga tähendusrikkad sõnad, et vaata, ka vanglas kehtib see absoluutne põhimõtte. Et sina oled patsiendile tema isiklik arst. See ütleb nagu tegelikult kõik ära. Et sinu nagu esmane kohus on tema huvidest seista. Teda õieti diagnoosida, õieti ravida ja hoida ka tema nagu saladusi. Ja nagu te aru saate, kinnipidamisasutuses on igasugune nüansse, vägivaldsus, kõik asjad, et kas arst peaks raporteerima automaatselt näiteks seda, kui ta leiab kellegil vägivalda ja nii edasi ja nii edasi. Aga see paneb väga ilusti selle konteksti. Ja ma olen vaadanud siin läbi aastakümnete kõike seda siin Eestis. Ma arvan, et meil on nüüd kaks probleemi. Üks on ikkagi see sama taak, kust me tuleme vähemasti minu põlvkond. Te olete enamus kõik nooremad minus siin, aga mina olen juba viisalt vana, et nii öelda, et me tuleme ikkagi nõukogude ühiskonnast, kus nagu riik oli väga absoluutne. Ja siis kui me tuli oma riik, siis me saime endaga kaasa selle arusaama, et riigil on alati õigus. Eriti kui sul on veel oma riik, eks ole. Aga tegelikult nendes olukordades, kus vahest lähevad konflikti nagu isikuhuvid ja riigihuvid, peaks tegelikult arst alati eelistama, raviarstina kindlasti isikuhuvised. Ka siis, kui, ja selle erandid ongi need, mis on seaduses kirjas. Ja nii absoluutne see ongi. Et seal, kus seadus kohustab siin nagu arstisaladusest välja astuma, seaduse kohustus on kõikidel teistel juhtudel.
sul mitte ainult ei ole seda kohustust, vaid sul ei ole ka seda õigust. Et väga sageli, nagu ikka, üritatakse libiseda teatud hallides tsoonides. Minul, kuna mul on erialam psühhiaatri, siis mul on väga selge see, et näiteks politsei küsib kellegi andmeid. Ega ta väga ilusti ära öeldud, millised andmed ta võib küsida, aga politseikomissar saadab kirja, ütleb, et saadke haiguslugu. No ei saada. Helistan talle küsin, et kuidas te nüüd sellist asja küsite. Ta ütles, aga mul on kogu aeg saadetud. No nüüd on esimene kord ei saadeta ja ma kindlasti saadan sõna edasi, et nii ei tohi nagu teha. Sest vaadake, no, haiguslugu ei ole teie asi, eks ole. Eks ole. Te võite teatud asju kriminaal uurimise käigus nagu küsida, aga see on seaduse täpselt ära reguleeritud, mida te tohite küsida. Eks ole. Mitte seda, et te loete haiguslugu, mis sisaldab selle inimese, mitte ainult isiklik andmed, ta sisaldab ka kolmandate isikute kohta käivad andmed, mis sellega seoses on dokumenteeritud. Ja nii edasi. Et noh, kohati selliseid momente on ja see paneb nagu teatud vastutuse sulle alati, kui keegi selliseid andmeid küsib. Ja jah, aga ma sain kõige hullema südamelt ära öelda ja annan nüüd mikrofoni edasi. Aga ma lähme siia siis, kus on esimesed esinejad. Et äkki katsun. Sul on oma mikrofon. Vaata see. Ma arvan, et see arutelu siin oli väga niisugune mitmest küljest ja igati nagu sisukas. Ja ma olen kaugel sellest, et arvata, et kõik andmed peaks olema kättesaadavad niimoodi rivitult kõigile. Kliinilises töös, ma pean ütlema, et mind ei häiri see, kui isik on oma andmed kinni pannud. Noh, ütleme psühhiaatrina, ma tean, et 90% on neist sõltlased tegelikult, kes oma andmed kinni panevad. Ja enamiku inimesi nagu, noh, väga ei häiri küll. Siin oli hea märkus selle kohta, et noh, ikkagi püüame oma epikriise sisustada nii, et me see suhtumine oleks nagu, noh, patsiendi huvides ja ei oleks niisugune kritiseeriv ja halvustav. Et see on nagu küll oluline. Ekspertina ma vajan neid andmeid päris kindlasti. Hiljuti oli üks ekspertiisialune, kes tuli tegelikult välja hea mõttega. Ta tahtis anda nõusoleku ekspertile, mitte menetlejale. Ja see isenesest on hea mõte sellepärast, et sel juhul need tema meditsiiniandmed ei satu toimikusse. Ei teki ka dokumentidesse politsei järelpärimist seoses kriminaalasjaga. Ja kolmandaks on veel see asjaolu, et tegelikult ekspert teab, kus kohas need andmed on. Et menetleja isenesest tal on mingisugune kogemus, aga ekspert teab, mis eesmärgiga dokumentid koostatud on ja mida seal toodata on ja ta oskab neid märksa paremini lugeda kui võib-olla teised menetluse osapooled, kes seal toimikust neid loevad. Nii et ma arvan, et see on nagu päris hea mõte anda see luba nagu eksperdile. Kindlasti peab ta olema seadustatud ja kui selline regulatsioon on praegu puudulik, siis tuleks see luua, sest praegusel juhul on näiteks ekspertidele, riiklikult tunnustatud ekspertidele ja ka haigla ekspertidele antud mingisugune suvaline luba dokumentidega tutvumiseks, mis kindlasti ei ole õige. Tegelikult tuleb ikka anda konkreetsele isikule ja konkreetse isiku dokumentidega tutvumise luba. Aga aitäh! Ma arvan, et ma ütlesin vist enam kui ära, mis mul nagu laiasles öelda oli, aga noh, eks me mingid teemad nagu oma vähe natuke põrgatame, et ekspertiisiaktid on ka mulle olnud nagu natukene hingelähedane teema, sest see on üks asi, mis jõuab peaga alati toimikus. Et ma, noh, ma tahaksin nagu öelda, et see on ikkagi nagu natuke õpitud abitust on siin juures, et kui öeldakse, et noh, ma absoluutselt ei saa inimese üle otsustada siis, kui ma ei tea tema minevikku nagu suhteliselt hästi või noh, väga hästi ütleme siis niimoodi, siis noh, me elame sellises avatud maailmas, nagu me elame ja noh, et kuidas me siis teeme ekspertiisi või siis ütleme, et ei olegi võimalik teha näiteks Afganistanist pärit sõjapõgenikul või Ukrainast tulnud sõjapõgenikuna,
kelle haigla on nagu segi pommitatud ja kus mingit epikriisi ei võlu enam välja. Kas me siis ütlemegi, ei olegi võimalik või? Ma arvan, et on. Aga ma räägin sellist üldist juttu nagu natukene. Aga minu personaalne hirm on ikkagi jätkuvalt see meeletu nagu andmestumine, mis nagu on. Et see inimene ise nagu kaob ära järjest rohkem. Et kui vaadata ekspertiisiakte, mis kriminaalmenetluses läbi on viidud, siis ma loon sellise ettekujutuse. Et see on 10 lehekülge, ütleme nii. Esimene on siis ekspertiisi määrus, menetleja määrab, siis millised on küsimused, see on juba 1,5 lehekülge. Siis tuleb umbes 7 lehekülge copy-paste inimese minevikust. Aegel natuke vähem, ma ei mahu piiridesse. Ütleme 5. Siis tuleb 2 lehekülge kriminaalasjas kogutud tõendeid. Ja siis lõpuks me jõuame sinna, kus hakatakse inimest uurima. See on enamasti nii pikk. Vaat nii palju. Et jah, olime koos, viisime läbi vestluse, ajas ruumis orienteerus, kõik oli hästi. Ära on kadumas inimese nägemine ekspertiiside läbiviimisel. Aga nii palju, kui mina vähemalt teooriat selle kohta olen lugenud, on see asi nagu peaks olema vastupidi. Esmane, me hindame isiku mentaalset seisund teo toimepanemise ajal. Ja milline on tema seisund seal 15-20 aastat tagasi, ütleb selle kohta ikka neetult vähe. Kõigepealt on siis, see võib olla abistav kriteerium, aga mitte nii-öelda primaarne alus inimese üle otsustamisel. Minu arvates on see, kaalud on nagu ära läinud meil paigast. Ja see on üks põhjus, miks see riigikohta lahend võib olla mõjus. Minu hinnangul tuleb seda nagu muuta. Kuskil siin oli üks konverents hiljuti, siis ma ütlesin ka, ma uurisin natuke seda temaatikat, siis on selline hästi tuim reegl, muidugi on erandeid, see ei ole universaalne. Aga kuskil seal, ma võin numbris nüüd eksida, aga vist oli, et Saksamaal ei võta keegi ühtegi ekspertiisakti tõsiselt, kui seal ei ole inimesega vesteldult, uuritud, vahetult umbes 8 tundi. Umbes nii, see on miinimum. Siis sa saad inimest õpid tunne, ma vaatad, kuidas ta silmavaade on. Aga mulle tundub, et meil läheb natuke see asja. Hea küll, seal siis on, et kui on vanglas, siis on jälgimised ja sealt nipet-näpet tuleb, aga see on üldine tendents, ütleme niimoodi. Liiga palju andmeid on selle asja nimi. Aga tulles nüüd selle juurde veel, et kas saab seda ekspertiisaktiivi teha või mis siis on, kui vaadake menetluslikult ütleksin ma selle kohta, et see on inimese enda probleem. Sest enamasti seda kasutatakse kaitseversioonina. Ma olin teo toimepanemise hetkel süüdimatu, ütleb inimene. Et mõistke mind see tõttu mitte õigeks, aga siis saab ta panna sinna nii-öelda sundravile, kui on vaja. Kui on vaja. Aga menetlusõiguses on meil kokkuleppe selline, taaskord ma nägin kokkuleppet, et inimese süüdivust eeldatakse. Ja kui ta tahab öelda, et ma olen süüdimatu, siis palun, keera kapi uks lahti ja me vaatame. Kui kapi just lahti ei keera, siis me ei ütle ja lähed vangi. Nii lihtne see ongi. See ei ole ülemäära nagu keeruline. Ma tulen tagasi sinna, et kui tuled selle tõendiga vehkima, et ma ei saa maski kanda, siis me kontrolli on väga hea. Vastasel korral menetluses me ütleme selle kohta, et see on tõendamata faktiväide. Ja sellega ei ole see mitte midagi pihta hakata. Aga ma ei tea, kas see on arutelus läbi käinud. Ma ei hakka nüüd aega rohkem. Ma viitan lihtsalt tervishoiu teenuse korraldamise seaduse paragraaf 59 märgiga 3 lõikele 5. Vat. Mis ütleb, et mis tagab siis juurdepääsu tervise infosüsteemis olevatele isikuandmetele kohtuarstliku ekspertiisi ning kohtupsühiaatri ekspertiisi tegemiseks. Iseenesest seaduslik alus on olemas. Iseenesest. Aga ma lihtsalt ei tea, ma siiralt ei tea, mis andmeid pannakse sinna tervise infosüsteemi ülesse. Ma lihtsalt ei tea. Aga siin on nagu üks asi, mille eest ma siiski hoiatan. Miks me seda enda riigikohta lahendis ei puudutanud, on nagu see, et see ei ole ju tervishoiu teenuse osutaja. See, kus see andmebaas asub, see on mis sotsiaalministeeriumi haldusalas. Nemad ei ole tervishoiu teenuse osutajad. Aga ma, ärge tehke seda trikki, palun, kes iganes seda otsustab. Et tõstame need andmed, nagu võtame sealt arsti käest nii-öelda ära, sellest Tartu Ülikooli kliinikumist, paneme nad kuhugi sotsiaalministeeriumi serverisse ja siis kõik võtavad. Siis ütleme, et nad ei ole tervishoiu teenuse osutajad. See ei toimi, asja ei ole nii mõeldud. Ärge seda, üritage seda halli mängu mängida, et see lõpeb halvasti. Vähemalt ma loodan, et lõpeb halvasti. Aga rohkem olu rohkem, nagu öelda öelagi.
ütlen veel nii palju, et me kuulsime täna siin patsientide vaatenurka, teie kõik teate arstide vaatenurka, just selle andmekaitse põhimõtete osas ja mida ma tahan öelda, et andmekaitse ei ole ja seda ei tohiks ka vaadata kui takistust. Et tuleb meeles pidada, et andmekaitse põhimõtted on olemas, et edaspidi oleks elu lihtsam, et ei oleks nii palju vaja igat küsimust menetleda ja isikuandmete töötlemine siis kas raviteadus või õppetööks läheks lihtsalt libedamalt. Et see on selline väike mõtteke, mis tasub kõrva taha panna. Kerli, sinu ettekandest ütleme nii, et väga paljud patsiendid, kui nad oleks seda kuulnud, oleks saanud sellise kindlustunde. Et teine linnalegend, mis liigub ikka ringi, on see, et no, sinna samasse haiglasse ma kindlasti ei lähe tagasi, kui ma ei ole selle haiglaga rahul olnud, sellepärast, et kõik arstid vaatavad kõiki andmeid ja ilmselt ka arutavad suitsunurgas, et no, mis siis sellel patsiendil oli või ei olnud ja neid tema eripärasid ka, et võib-olla sellest isegi peaks rohkem rääkima, et nendest kõikidest vaatamistest jääb märk maha ja tegelikult ei saa neid ka niimoodi muuta, et noh, et muutke ära, et no, just kui ma ei oleks vaadanud, võib-olla siis see, jah. No nii, aga nüüd, kas on küsimusi, et mul on üks küsimus tulnud kirjalikult, ma alustan sellest, aga kõik, pange siis valmis käsi püsti, kes tahab midagi küsida. Aga kirjalik küsimus, ma arvan, tuleb sulle, Kerli Kaldre, et kui patsient tuleb minu ambulatoorsele vastuvõtule ja on juba nimekirjas, aga mul pole teda vastuvõttu veel toimunud, siis kas selle patsiendi andmed võib vaadata, näiteks digilugu, eesmärgiga, et valmistada ette vastuvõtuks ja sujuvamaks vastuvõttu aja kasutamiseks? Mina ütleks, et jah, sest et me oleme seda ka oma keskis juristidega arutanud ja meie arvamus on, et sellel hetkel, kui patsient broneerib endale vastuvõtu aja, saab sõlmitud tervishoiuteenuse osutamise leping ja see just kui siis kätkeb endas juba patsient enda nõusoleku terviseandmeid vaadata tervishoiuteenuse osutamise eesmärgil, et muu hulgas ka siis selle vastuvõtu ettevalmistamiseks. Nii, palun saal. Saal ma näen ühte kätt. Aitäh. Ülo Veldre mina. Ei ole arst. Aga kõigepealt üks küsimus riigikohtunikule. Tõesti sündinud juhtum, keskhaigla emos, õhupüssi kuul inimesel peas. Kas sellest peaks teatama? Ja milles küsimus, mille üle diskussioon läks, et esimese astme kuritegu, teatavasti kuriteo kahtlustuse kõigepealt esitab prokuratuur ja lõpuks otsustab kohus mitmes järgus, ehk kas siis teatamise kohustus tekib pärast seda, kui riigi kohus on otsustanud, et tegemist on esimese astme kuriteoga või mis? Teine küsimus tuleb veel, aga see on... Kas ta oli teadvusel? Oli küll. Mis ta ütles? Kas te küsisite tema käest, et te tulite haiglasse abi saama, aga vaadake... Kiirabi tõi. Kas te... Ei noh, ma omast arvast ütlesin selles mõttes nagu selge, et kui te surnud ei ole, siis ei tohi. Et ainult tema enda nõusolekul. Näiteks, noh, see võib ju kõladeks dramaatiliselt, aga mõtleme asjadele kogu aeg nagu juurde. Et äkki minu laps mängis õhupüssiga kodus ja ta raskis mulle isana selle siia pähe. Ma ei taha, et tema oleks mingid jamasid. See on minu otsus. Ei ole vaja politseid siia kutsuda, kes hakkab mind pinnima. Muide, kui ma olen kannatanu, siis vastavalt seadusele olen ma kohustatud ütlusi andma. Ma ei tohi keelduda. Ma võin siis hakata vingerdama ütlema, et selle teo pani toime minu lähedane ja ma noh, keeldun ütlust andmisest. Aga siis on mul kohustus. Ja ma ei taha, et politsei sellises situatsioonis ronib minu tuppa. Nuhtlemaks minu last. Ma ei taha seda. Äkki on ta juba üle 14 vanem, ta on karistus ealine, ta võib vastutusele võtta. Aga ma ei taha seda, see on minu otsus. Ärge tulge nagu sinna asemele, selles mõttes. Minu otsus asemele. Me võime siia muidugi erinevaid nagu situatsioone leida, kus need on hoopis teistmoodi, eks ju, et kuri isa tulistas enda kaitsetud last ja siis ta kardab seal. Me võime neid sellised näiteid põrgatada, aga mingi hetk nagu, noh, me peame otsuse nagu langetama, et mis on see väärtus nagu suurem.
Nüüd, et kas esimese astme kuritega või mitte, jah, siin räägitakse sellisest, tõenäoliselt hakatakse rääkima sellisest nii-öelda üldaru saamast. Et noh, kui, noh tõesti, ega ma ei tea, mina ka ei tea palju, kas maksude ja mitte maksmine suures ulatuses palju sellest saab praegu, et ega sellistes juhtumites võibolla võib mingist sellisest nii-öelda keelu eksimusest nagu rääkida, aga kui inimesel on kuulja auk peas, siis noh, üldiselt ikkagi viitab esimese astme kuriteale ja see on ka muide. Praegu. 118 lõige 1.1 tõenäoliselt, kui tahate teada. Aga teine küsimus, mis on väga palju, kus vastanduvad nüüd ütleme siis patsientid ja arstid ajakirjanduse vahendusel, kui patsient on nii öelda andnud enda andmed ajakirjanikule, aga haigla ei saa sellele vastata, kuna temal ei ole seda õigust. Et kuidas või mis moodi siin nüüd siis käituda nende haigla vastustega ja veel rohkem, et kuidas või mis moodi peaks siis kasvatama ajakirjandust? Aitäh! Mul ei ole siin teistmoodi vastata, kui, aga see on minu isiklik arusam. See on niimoodi, et noh, ühepoolselt peksmist ei tohi lubada. Et kui inimene on esitanud mingi argumendi, et seal on nii, siis teisel osapoole peab olema õigus ennast kaitsta, et see ei olnud nii. See on see sama hea, kui noh, ma siis lähen näiteks ütlen, et mulle mingi ravi ei meelde, siis hakkan rääkima, et mis mul tegelikult oli ja mida see arst siis tegi. Lähen sellega ajakirjandusse ja ütlen, et nii nimetan ka veel. Ma pean sellel inimesel peab olema õigus ennast kaitsta. Ja ma toon ikka taaskord selle näite. Kui sa teed kappi ukse lahti, öeldes, et see on nii, siis tohib sinna kappi vaadata ka keegi teine. See ei ole ühe suunaline liiklus. Et ärge seda nagu, ma kordan üle, ärge võtke seda nõusolekut niivõrd kramplikult, et siin peab olema siis paber ja niimoodi. Kui inimene hakkab midagi ütlema, toob selle argumendi ise lauale, siis seda loetakse, juriidiline termin on selleks konkludentne nõusolek. See on siis, inimene näitab enda käitumisega. Ma toon sootuks näite nagu teiselt vaatevinklist, aga ma arvan, te saate aru, mis on näiteks ähvardamine. Surmaga ähvardamine, eks, või tapmisega. Aga selleks ei pea ütlema, et ma teen seda teist ja kolmandat. Piisab seda, et kui on kahemeetrine kodanik, varjutab päikese, vaatab selle kurja pilguga otsa, siis me ütleme, et see on selline konkludentne ähvardamine, me kõik saame aru, mille see on jutt juu. Aga see on täpselt samamoodi ka see nõusolek. See ei ole ainult selline sõnaline, dokumenteeritud, allkirjastatud, vaid nõusolekut võib anda inimene mitmel moel. Ja see on üks nendest viisidest, kui sa ise selle argumentatsiooni nagu välja tood. Noh, me ei ole täitsa nagu eluvõõrad selles mõttes. Me aegalt kobame tegelikusega, me oleme kontaktis, et noh, meie eesmärk ei ole asja ju põhja lasta. Kuulge, et kui, aga kui keegi tuleb enda selle argumendiga, siis peab inimesel olema õigus sellele vastata. Seda nimetatakse relvade võrdsuse põhimõtteks. Ei, ma tahtsin täiendada või seda eelmise küsija esimest küsimust, et kui see esimese astme kuritegu pannakse, on toime pandud alajalise suhtes, kas siis võib teavitada või on kohustus teavitada või mitte? Et kui tal kuulihaav peas on? No seda jah, seadusandja on otsustanud. Lastekaitse seadus ütleb seda selge sõnaliselt. Aga ütleme, kui ta on vägistatud, see lastekaitse seadus räägib abivajavast lapsest. No, arvan, aga kui ta on vägistatud, siis ta ei pruugigi olla, et mis abi ta siis vajab. No ärme ikka nagu nii kitsalt seda ka nagu võtame. Ei, ma lihtsalt ütlenki, et on õigus ikkagi teavitada. Ja oleneb, mis vanusest me nagu räägime. Alajaline on kuni 18. No täpselt. No, et aga ärme nüüd nii kramplikult siin ka nagu ole. Et lapsejaalisus on meil 14, alates 14 nii ja siis arusaamisvõimetus on meil vähemalt karistusseadustikus. Vägistatakse alajaalist. Kuni 18 on ju alajaaline vägistamine. No vaadake. Kannatanu on vägistamine. Jah, ma saan aru, aga küsimus on selles, et kas ta tahab või ei taha. Vaadake, mis ta ütleb selle kohta? Mis ta ise ütleb? Minu arust on see täiesti loomulik, et inimene annab sellisest jälgist kuridest teada. Minu arust on see täiesti loomulik. Aga kui ta ütleb, et ei... Kas arstil on kohustus või teavitada selle? Ei. Arst ei pea teavitama? Ei. Seepärast, et kohustus on, nagu öeldud, seaduse tähenduses on kohustus, nii palju kui mina tean, siis kui on surnud ja siis kui on lapsejaline. Aga mitte alajaline. Lapsejaline ja alajaline.
et kohustust teil ei ole, sest noh, veel üks kord, te peate inimese autonoomiat nagu austama. See ei pruugi tunduda nagu mõistlik, eks ju, aga noh, tal on õigus otsustada. Sest mis me nagu teeme edasi? Ta kohtus jääne nii kui nii ütlusi, kui ta keeldub. Mis ma, noh, millega see päädib? Ta ei räägi nii kui nii. Mina tahtsin enne just nimelt sellele eelmisele kommentaarile andmekaitsespetsialisti poolset nii-öelda vaadet, et kuidas, Kerli, sina mõtled sellest asjast, mida just kommenteeriti? Ma nõustun sellega, et tegelikult tuleb teha vahet, kas me räägime, ütleme, 10-aastasest või me räägime 17-aastasest, et mõlemad on alaealised, aga see arusaamis ja otsustusvõime on erinev. Kui 17-aastane avaldab soovi, et temaga juhtunust mitte teavitada, siis no, tegelikult tuleb juba... Ajakirjanduse kommentaari. Selles mõttes mulle meeldisid väga Paavo Randma kommentaarid just haigla vaatest, et ma panen kindlasti kõrva taha ja pean meeles järgmise meedia päringu saabumisel, et kui inimene tuleb konkreetselt mingisuguste väidetega, et siis noh. No muidugi mõistetav on ju see, et haigla on suurema tähelepanu all ja kindlasti tema ütlustel on suuremad või väljaütlemistel on suurem kaal ja kindlasti arvestatakse ka seda, et haigla kui suurel asutusel on suurem ka mõjuvõim ja ütleme see hoolsuskohustus, siis noh, ühtpidi me võiksime siis vastu vaielda samade relvadega, aga tuleb ka noh, kaaluda teisi aspekte, nagu näiteks haigla maine ja kõik see. Arst füüsilise isikuna. No ja me üldiselt oleme võtnud selle suuna, et ikkagi ju arst esindab kliinikumi või haiglat, ütleme, tervikuna, et siis see kogu kommunikatsioon võiks liikuda keskselt ja ühtse rindena. Mina olen günekoloog Sirko, mul oleks nagu kolm lühiküsimust kolmele ettekandjale. Doktor Eino ettekanne oli nii, et sealt ei jäänud küsimust, aga võib-olla ei jaga ka sellest midagi, et sellepärast ei tekinud küsimusi. Et selle kohtuotsuse ja prokuratuuri asjus, et ütleme, et tundub ajalehti lugedes, et meie prokurörid, kohtunikud ja advokaatid peaaegu kunagi ei ole ühisel meelel. Et noh, me ajakirjanduse kaudu saame teada, et kus on vaja nagu kolme kohtuistungit, et tõde välja selgitada. Et kas siis see küsimus oleks nagu kahes osas. Kas see, et kui mina teatan millestki, millest tegelikult ei olnud õigus teatada, kas see on nagu süüline tegevus? Mind võid selle ees karistada või? Just, et need andmed, mis oli see kuul peas või midagi niisugune. See õhu püsi kuul peas. No, mul ei ole seda sätet praegu, noh, nüüd täitsa silme ees, aga ütleme nüüd niimoodi, et reaalses maailmas. Ütleme nii, et formaalselt, tõenäoliselt saaks. Formaalseks saaks. Aga noh, kuigi ta on isenesest nii-öelda kannatanud ta süütegu, siis noh, tegelikusest ta siiski nagu ei ole. Reaalses maailmas on see asi niimoodi, et kui avaldust teie peale politseis ei esitata, siis ärge muretsega, midagi ei järgne. Aga formaalne koosseis on isenesest olemas küll, jah? Kas te nagu sooviksite, et me nagu rohkem teavitame teid või vähem teavitame? Et selles mõttes, et ega mina ette ei oska öelda, et kas see on õige või mitte, et kuidas teie see vaatevingel on, et tahaksite neid teavitusi rohkem või vähem. Ja siis teie otsustate, kas see oli õigustatud või mitte. Ma soovitan seadust järgida. Selles mõttes, et noh, aga kumba, see esimest, teist või kolmandat.
Ei, no siin ei ole midagi vaielda. Selles mõttes, see on seaduse tekst on nagu väga ühemõtteliselt kirjas. Siin ei ole mitte mingit vaidlust. Me vaidleme läbi kolme astme süü küsimuse üle. Kas inimene on kurida toimepanna või mitte. Aga see, et teatud elukutsetel on no, sisuliselt absoluutne vaikimiskohustus, see on väljaspool igasugust vaidlust. Siin ei ole midagi arutada. Jah. Siis selle andmekaitse asja kohta. Andmekaitse kohta, no meil on olnud ju niisugust aega, kus meil isegi register ei töötanud, sellepärast tõlgendati seda andmekaitset väga kitsendavalt. Aga kas ei võiks, kuna te ise ütlesite, et praegu on see kõik elektrooniline, kas palun ei võiks panna sisse need tõkked sinna ette? Et siis kui ei ole alust, haiguslooga tutvuda, olgu siis see tõke, et ma ka ei pääse sinna sisse. Ma ju ei pääse näiteks mingi kohtuasjade juurde, kuigi mul internet on olemas. Kas see ei oleks nagu lahendus? Et sellepärast, et jällegi, et kui te ütlete, et iga niisugune vaatamine on siis reegli rikkumine, et siis miks te palun kõiki nagu ei menetle? Ja neid on kindlasti palju, no niisuguseid juhuslike, et oli kask, aga vale kask. Ja. Ütleks võib-olla kõigepealt seda, et noh, tuleb mõelda ka seda rikkumise proportsiooni, et võib-olla kui igat pisikest rikkumist hakata menetlema, siis muud tööd teha jõuakski. No seda midagi, jah. Et kui jälgib ka niimoodi, et noh, siis väriseb, et kas sa nagu vale kase sisse lähed, et siis ei lähegi sisse. Inimlik eksitus, see on mõistetav, et see enamasti sa ju saad aru mingi hetke, et oi vale inimene, siis ma kohe lähen sellest haigusloost välja ja nii see jääbki. Ja noh, selge on ka see, et kõik need rikkumised ei satugi andmekaitse spetsialisti lauale, et kas kõigist ei saada teada, võibolla ei räägita. No, võimalusi on mitmesuguseid, et enamasti andmekaitse spetsialist tegeleb nendega, mis on juba natukene suuremaks paisunud, et kas on ringiga kas patsiendi andmekaitse inspektsiooni või ütleme ka kolleegi kaudu lauale tulnud. Et enamasti inimene ise ei tule teatama, et ma nüüd vaatasin vale inimese andmeid. Ja, aite ja patsiendi õiguste seisukohalt, et ma mõtlen seda, et kas seal ei ole niisugune probleem, et mõned asjad me nagu mõistame, et nad on nagu on, aga me seda nagu, no ei ütle, et kui te olete nagu liiga piirav siis arsti suhtes, aga samas ajalehes avaldate horoskoopi ja horoskoopi juures ei ole kirjas, et see on nagu jama. Et tähendab, et noh, et kuidas need asjad nagu kokku sobivad. Või no, et kas ei ole siin nagu analoogiline probleem, et võt, et patsient arvab nii ja naa, aga noh, seda ma ei oska arvata, et mida ta arvab selle kohta ja oli juttu ka, et emotsionaalsed asjad võib panna või ei ole vaja panna, aga see on ka niisugune nagu, miks see segab? Et mul oli niisugune juhtum, et patsient keeldus vere ülekandest. No ma kirjutsin, et ikka, et tema oli erutatud seisundis. Ja ega ma teda veensin teha seda vere ülekannet niimoodi, et ma ütlesin, et ma arvan, et tema see ajutegevus on nüüd sellest haigusest nagu häiritud ja et siis võib-olla ma saadan teda vastavasse asutusse, siis ta küsis, et kas Ullarisse, siis ma ütlesin, et jah. Ja siis ta lasi teha vere ülekannet. No, ja aga ma kirjutasin ikka sisse, see konflikt oli seal ja ma kirjutasin sisse, et ta oli erutatud. Et siis mind ei ole, et noh, et me sageli meie niigu, ei pea neid asju nii palju selgitama, kui teie niigu vihjate sinna. Et mõned asjad me teame nagu nii. Noh, et arstid ei tegutse patsienti vastu, et nendel ei ole eesmärk patsienti surmata ja nii edasi. Et see, et mõni patsient niimoodi arvab, et see on selgelt paranoiline. Siin oli vist kaks küsimust, et üks oli ajakirjanduse suunal, et kuidas ajakirjanikud uurivad või kirjutavad mingist patsiendi loost. Ja siin ma saan öelda seda, et noh, eks ajakirjandused on ka oma reeglid, et kui tuleb meile
mingisugune vihje või mingisugune soov, soovib inimene, et mingit teemat arutatakse, siis meie kohustus on küsida. Ja see ja täpselt siis objektiivselt kirja panna see, mis meile vastatakse. Ja kui meile vastatakse, et võt, me ei saa vastata, siis me nii kirja ka paneme. Et meie ei ole kohtumõistjad, et kas see nüüd oli hea mõte meile niimoodi vastata või mitte. Et ma arvan, et see on just nimelt selle vastaja, kuidas ma ütlen, vastutuses, et kuidas ta vastab. Ja kui siin nüüd tõesti arutada seda, et võib-olla peakski mõnikord siis ilmselge jama peale vastama siis väga otsa, et tõesti kaaluga seda. Aga tihti peale ikkagi need asjad ei ole sellised, et patsient tuleb ja valetab ja siis ajakirjanik trükib ära ja siis tegelikult tuleb välja, et kõik tehti haigla poolt väga hästi, et need juhtumid on ikkagi, noh, ütleme sellised natukene värvilisemad. Nüüd see teine küsimus puudutas siis patsienti, et miks patsientidele ei meeldi, kui kirjutatakse emotsionaalseid, kuidas ma ütlen siis, seisukohti. No see, ütleme nii palju kui inimesi, nii palju arvamusi ilmselt siin saalis, aga minu küsimus vastu, et kas see annab teisele arstile, noh, me kirjutame üles neid asju sellepärast, et teine arst saaks lugeda, kellel on vaja teha siis järeldust, et kas see annab midagi, et patsient oli ärritatud, et noh, näiteks, et kas doktor Sütt ravib mind kuidagi teisiti, kui ma teie juures olin näiteks 2 kuud tagasi või 2 aastat tagasi ärritatud, ma arvan, et mitte, et küll aga kui ma ei ole, noh, ma ei tea, näiteks olen see oli see hoova tunnistaja või kes see ei lase teha neid vereülekandeid. Et selle... Konkreetselt ei olnud. Okei, okay, no jah. Oleks kirjutanud, aga no siis saab kirjutada, et ta ei lasknud teha vereülekannet. Et see on fakt, eks ole? Et see on fakt, aga no, ja see aitaks kindlasti ka doktor Sütti võib-olla, et noh, ta juba võib-olla siis suhtuks minusse kuidagi teisiti, tuleks mingi teise jutuga, et noh, mis iganes, eks. Et mulle tundub, et siin peaks tegema vahet faktidel ja emotsioonidel. Et see võib-olla oli see mõte. Aga aitäh teile, peab ütlema, et kõik ettekanded olid väga huvitavad ja ega tõttu öeldes nüüd peab minema koju ja hakata neid seadusi lugema uuesti. Nii, palun, kas on veel? Jah, näen seal. Mulle jäi ikkagi aru saamatuks, kellele ma siis tohin seda tõendit anda, ma olen psühiaatar. Mu käest küsib kohus, kohalik omavalitsus, kriminaalhooldajad ja nii edasi politsei. Mitte kellele tegi? Mitte kellele, hästi. Jaa, ma võin vastata sellele. Et väga aga kui vastus... on kriminaalasi, siis ma ei, ju tohin. Neil on õigus, vaadake, mis ütleb psühiaatris abiseadus. Jah, seadus. Nii. Ta saab küsida kahte konkreetset asja, eks ole. Ja seda saabki vastata. Eriti tuleks olla ettevaatlik nende kohalike omavalitsuste, kes mina olen oma psühiaatritöös sellega palju kokku puutunud. Meil on üks üksus, eks ole, mis tegeleb sõltlaste raviga ja nendel on igasuguseid probleeme, mida lahendab kohalik omavalitsus. Ja nemad väga tahaks meie käes paperit selle kohta mitte ainult, kas ta meil ravil käib, aga kuidas ta läheb ka. Nii. Ja ma võin inimlikult mõista, miks nad seda küsivad, sest kui on küsimus lapsendamistes ja kõigis muudes asjades. Aga see ei ole see koht. Ja mina olen neile öelnud, palun, kui te tahate seda informatsiooni, siis seal juures peab olema inimese nõusolek. No okei, okay, võtan ühe sammu tagasi, ma olen püsinud, et ainult inimese nõusolekul, tähendab teie peate kirjas selle ära märkima. Korrektne oleks öelda, et pange see nõusolek juurde ka, eks ole. Et nii see asi on. Aga kui on teovõime piiramine vaja algatada, kohalik omavalitsus tahab paperit minu käest. Kohalik omavalitsus siis teab väga hästi, mis tuleb teovõime piiramist teha, selleks määratakse ekspertiis. Mitte ei küsita raviarstilt. Tead, kui on ekspertiis, siis ma kirjutan vastuseks, et ekspertarst võib lugeda digilugu. Ja ongi kogu tõendi andmine. Dr. Leinsalu, teie olete raviarst. Teie ei tee neid otsuseid. Teie olete patsiendi personaalne raviarst. Ja kui te kohus tahab saada arvamust selle seisundi kohta, siis ta määrab eksperdi, kes ei ole tema raviarst. Ma tean küll, kuidas tihti peale need asjad käivad, eks ole, et saame raviarsti käest mingit infot ja selle alusel, siis hakkame juba edasi vaatama, kuidas saab. Tegelikult see ei ole nii. Nii ei tohis olla. Mm. Jah, peaaegu, et aru saadav. Peaaegu. Tere, Kerli Viier, anestesoloog, haiglaarst. Ma küsin sellise igapäevase küsimuse, et me
tihtipeale tahame konsultatsioone ja EHL-is me peame selleks andma konsulteerivale arstile juurdepääsu loa. Et kas on okei, kui me teeme seal juurdepääsu loa tervele osakonna arstidele? Näiteks kui me küsime valvekirurgilt, täna on üks valvekirurg, homme on teine valvekirurg. Et kuidas õige oleks käituda? Tegelikult see vastus tõenäoliselt ei meeldi, aga kogu osakonna arstidele juurdepääsu tegemine on juba natuke liiga palju. Et õigused tuleks anda nendele arstidele, kes otseselt selle patsiendi haigusluuga siis kokku puutuvad ja oma arvamus peavad avaldama. See on keeruline ilmselt, jah. Et iga päev siis teeme uuele inimesele? Tegelikult niimoodi tuleks teha, jah. Okei, aitäh. See on see mustvalge vastus. Jaa, aitäh. Väga head ja kasulikud ettekanded. Et mina olen siis Neve Vent ja Valga Haigla ravijuht ja viimase pooledise aasta jooksul ma pean ausalt tunnistama, et mulle tundub, et menetlusasutused on ka muutunud teadlikumaks. Kui ma oma tööd alustasin, siis tulid mulle pidevalt päringud, et vajame epikriisi, vajame epikriisi. Siis nüüd, kui tuleb, et vajame epikriisi, tuleb juurde alati patsi või selle ühesõnaga siis menetluse osalise nõusolek, et see allkirjastatud digidokument on seal juures, nii et ma arvan, et katsuge siis teised ka jälgida, et tõesti see nõusoleku vorm oleks seal juures, kui teile see päring tehakse. Kui meil ei ole rohkem küsimusi, siis ma arvan, et me võime tänase väikese seminaril lugeda õnnestunuks. Ma vaatan eetikakomitee esimehele otsa. Noogutab. Kohe kuuleme. Olen väga tänulik kõigile tänase konverentsi sisuloojatele ja külalistele, auditooriumile. Mina tunnistan küll, et hästi palju küsimusi sai õhku visatud ja ma lähen koju teadmisega, et ikkagi on väga paljud asjad ebaselged ja keegi imestab, jah? Ikka on! Seadus tuleb ilmselt endale nii-öelda laua peale panna ja seda kogu aeg lugeda, et meeles oleks, aga tunnistan ka ausalt, et ilmselt mõningaid nõudmisi või soovitusi, Kerli, ja ma ilmselt jäängi eirama, antagu mulle andeks. Nii et no näiteks kindel näide on see, et mina arstina olen huvitatud nende patsientide saatusest, kes on olnud ühel ajahetkel minu hoole all ja kellesse ma tegelikult enam ei puutu, aga ma tõesti jälgin nende käekäiku, sest see on mulle kui arstile, ütleme nii, hariv ja ma nagu kontrollin enda kvaliteeti. Kus on see, kes ütles, et kvaliteedi kontrolli nimel võib teha palju, on ju? Võibolla see on nüüd see koht, kus patsiendi, kes sa võiksidki küsida, näiteks kui sa küsiksid enne, kui ma olen haiglast välja, et kuuleks sa tahad, et ma jälgin või kas ma tohin jälgida sinu saatust ja ma ütlen sulle kohe jaa ja siis me paneme sinna mingi linnukese ja siis on kõik rahul, et võibki jälgida minu saatust. Tegelikult ma ei jää pikaajaliseks saatuse jälgijaks ja enamasti need patsient on otsustusvõimetus seisundis, keda mina jälgin. See on reaalsus. Aga see selleks, olen tunnistused andnud, et ma patuseks jään, aga tänan teid ja arstide liidul on tavaks jagada meeneid, mida ma tahaksin teile üle anda. No nii, aitäh kõigil osalemast ja
iga aasta vähemasti korra me teeme sellise seminari, nii et kui on ideid järgnevate osas, laske ka kuulda, et paistab, et see kord me tabasime naelama pihta. Me olime väga operatiivsed reageerima sellele, mida kõrgem võim Eesti riigis, kõrgem kohtulik võim. See on Eesti riigis, varaldan ennast. Ja kõrgem võim on rahvas, aga on väitnud. Nii et suur tänu kõigil tulemast, rahuliku koduteed, puhake nädalavahetusel ka kindlasti.